Ngailha taute sopi, imutna kon thoudoh tau hite. Pakai lengpi leiya natoh ding tamtah pi aum. Nang le kei iche lou le, koi ham ache ding chu. Pakai jin eikou jing hui ana tong ding. Phat um pen hin kipan tau hite. Kouna ogin ngaisun ngaiphau te, avela kouna ohung ding kilou ding. Ichan chunga kipah thei, ichan chunga lung-oi thei, Christian chu hiu hite, sopite. Pakai jin vana konin mihemte ahin ve in, midih le thutah um am tin ave lheh jinge. Pakai jin eikou jing hui ana tong ding. Phat um pen hin kipan tau hite. Kouna ogin ngaisun ngaiphau te, avela kouna ohung ding kilou ding. Tahsan khat ihinau hin, ichondan thu seihen, thilpha bolna lama chim louvin, ilunggel lungkhamna ho Pakai anga sep lhau tin, chuteng aman ikhankho diu eigelpeh ding u. Pakai jin eikou jing hui ana tong ding. Phat um pen hin kipan tau hite. Kouna ogin ngaisun ngaiphau te, avela kouna ohung ding kilou ding. Kouna ogin ngaisun ngaiphau te, avela kouna ohung ding kilou ding. Lungsetna ichan un. Pathen in nikho pha hoitah eimusah uvin, tunia hitobang program ho ichelhah thei jeh un, amasapen tah in Pathen thangvahna kahin pen, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in umhen. Second Corinth bung 9 chang 15. Tun Pathen ivahchoi khomna diuvin, houbung la number 445, thilpha imu bang hin koiman amu thei poi ti hi ibonchauvin ding utin Pathen vahchoi nan sao te. Psalm number 33, chang 12. A Pathen u Pakai hi nam mite chu anunnom ahiuve. Pakai jeh a goulu dinga alhendoh ho chu anunnom uve. Pathen lekhabu theng simdoh nau, Pathen phattheiboh hen lang. Pathen henga kipa thuseina chomcha nei hite. Amen. Amen. Loupi chungnung pen. Keiho jouse eisem uva le van le lei sem a ka Pa thengtah vana um Hepa, ka kipah uve. Ka chennau gam leiset ahilouleh Manipur gam sunga ka nam pumpi uva gal le tol ka nei nung uva jong, nangin na chate ho hi lolhing tah le chuteng le lungsetna Lhagao Thenga neipui uva, tuni chan geiya jong hitobang phat kipa umtah nangma loupi kiphondohna dinga phat loupi tah nikho hoitah neimusah jeh uvin jong, masapen penin namin loupi ka thangvah uve. Amen. Ka phat ho hi agong a mihem kahi bou uvin, alolhinsah dinga chu Pathen nangma nahi. Amen. Hijeh chun tulai vannoi leiset phat phatlou tampi toh kilhonkhom jing kahiuvin, hiche ho jouse a hi suboi a umlou a, akigong dungjuiya jona kanei kahseuva, nangma lungsetna le Lhagao Theng panpina eichan dinguva, ka phat ho chengse ka pat masang uva, na lungsetna ho le na panpina bandoma namin thangvah a, abandoma jong Lhagao Thenga eipuipeh dinguva, cheng jouse a thisan a eichodoh huhhingpu Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. Ban che lha kit u hitin, tua hi lemna thusei ahin, lemna thu eiseipeh diuvin Pu Lalminlen Lhouvum mi upa kahin kou e. Hilai insunga igel phatlou hitobang Bible Pathen thu a hitobang, kanao Hekhum in Bible anjilna kona jong kipana khat insung miten kabolnauva, adeh a akikou insah inlhang king le kang a hung sopi u le nao nu le pa jouse jong naheng uva kipa thu avelin chibai kahin bol e. Ipi hijongle genthei tah a tulai dehdeh boina ahi jeh in, koima alen ahao agenthei jong aboilou aumpon, hijongle nikho tha naman tamtah u tuna nana lhah uva chulai insung mite kakipah u jongle, kagenthei jongle nung gentheipi uva, kakipah u jongle neikipapi uva, mihem hi koima ikipah ni jongle ichanga kikipah theipon, ithi ni jongle ichanga kithi theipon, tuna mipi jat nahung jeh uvin kakipah in, mi banga thusei houlim them hileng seiding tamtah aumin, ipi hijongle nabonchauvin ahung kikhom haosa upa henlang, houbung sunga lamkai ho jongle mipi nabonchauvin kakipah in, kipa thu hichana chu kahin sei tante. Tun special number khat. Nungah Hohoi ma phat ipeuvin ahi. hi insung mite phat hung hi ding ahin, nangho nakigon dungjui jui un. Aban ban in hung houlim un lang. Tuni tabang phat pha Pathen in eipeh uva, sopi u le nao le hou lamkai ho, houbung houbung a hou lamkai hen lang, chule khosunga haosa upa, chule insa inlhang, sopi u le nao, nungah u lhang ho, na phat man tamtah non dalhah uva, tuni a chulai a ka chapa koi kin a nilhah peh jeh un, masapen ten nangho jal in Pathen ka thangvahna jing uva ka kipana salam kahin bol e. Thu sei thei hi kihile, sei thei tam in hijongle, tuni hin mihem hinkho hi seida kit jongle, kisih kit ding tengle, masanga chun phat hi insung mi ti vang chun kimo chan chan thei lou hin, vangsetna khat ka chunga kon um lou phat hin, tuni jong hi ei beh jong chun sei lou le thei lou ti khat, paucham tua, vengken ding jongle thoche, thoche ding jong thoche, vengken ding jong thoche kiti te dan a chu houlim ding thotho hile, masapen hin kinavah doh le, isei khel, isei val um jongle, i upa te hon in thup thup tauvin tia, kei le kei kahung kilo ma kahung din masat ding ahi. Hon cha chunga kipan chule jan hi apat a nungah gollhang in boipi ho hin, chule insa inlhang, houbung mi hin, chule sopi u nao pi le pu ho jong, nungah usa hon chuma ho chunga ka kipana kahin phong e. Tuni hin kipa nikho hi jeh in, tuni deh deh hin khosunga gollhah khat jong um in, phat hom thom dan chu tengle thina jong um e ti jong kija kit in, mi jat hung kikhom te ti ka ginchat nai sai lou hin, jan nilhah gei chun kei hin ka lungthim a hi, Tosen ka be pu koma hi, ka lungthim a tou le, anunga hung kipot kile thah kit kati mi jat kinei in ti kana gel pha nai sai lou hi. Mipi hung kikhom ho chunga ka kipana chu nangho ima kape thei pouvin, nangho jong Pathen phattheina boh diuva, hamphatna chan diu chu Pathen henga ka taopi na hitante, mipi te a dinga chule insunga dinga ka sei nom chu hile, inchen dol a hin lhasam na lentah kinei in, insung condition jong tamjo nahe uvin, Pathen a dinga chu kidam tah, lhinglou tah kihi hijongle, Pathen in eidalhah lou dan hi tuni gei hin ka mudoh in. Chule keiho khang a hin ka pan Pathen thu nasei in, ka pan Pathen thu asei ga hi, tuni gei in jong phutdol jong kivah poi hijongle, mi inchen kipha hijongle, inchen thei khat chun kium soh kei in, jong Pathen phattheibohna in ka lah in. Chule aban kit na, ka u alen pen nun ji nei in, chate sese khun Pathen he soh kei in, Bible sim soh kei in, lekha mo behseh jong chu um pouvin, ahivang Pathen thu lang kipe soh kei in, sa ka vet na hile, pute kiju hi, amau sanga vangpha ka kisah e. Ajeh chu, ka tupa lampi a jukham ka pho pa di umlou hi. Tengle, ka hil di um talou, amau hi, tahsa dinga chu, ka tute hi vang lhagao a dinga chu ka pute u, ka nute u, ka pate nei a, ka hetlou, ka khoilou ho jong, insung taokhomna ka kikou a, ka doh thei hi Pathen lungsetna, insung ka channa u khat in ka lah in. Chujong hi, ka pa toh a Pathen phatthei boh hin lai tin ka lah e. Chule keihon, nungjui jou hijongle, aban in, U Boi hung kit in, aman, u kha nungjui da hung kigot le, tunin mipi jatpi hin hing kipapi uvin. Tengle, ama gu hilouvin, tute lang hi ka vet le, ka ga song jin, Upi a pastor pa, ka tupa Thanggin jong, ama chunga ka kipah e ajeh chu. Ama jong hin, koima cha thet tum nei le hila, ningtin a hi taona, mi amanpi kei jong hi kum khat, pute ko ha ka lai le. Lampi a hung nai ning mun ko ha jong ka pat ni hin. Man hoi ten, kipat ding taona, hing manpi in chobang ka vet le tu, ka tute ho hi. Lhagao a dinga, ka nu ka pa ka nei thei ngen ahiuvin, chujeh hin ka kipah behseh in, avel in ka tupa Thanggin chunga kipah thu ka sei kit e. Ka vangphat nau chu ka sei tin chule, tua hi, U Boi in atupa chu ajo ahitan. Ajo ti chu mihem chu themna, chihna, themna vang chunga ati um poi hijongle aman lunggel khat chu chan gei hi. Master khat, mi ha hilna thei khat chule, atoh nom khat chu, atoh thei ding ahitah jeh chun, kei in ka gel le, khat lam na lentah ka nei na teng le, ipi ham ti le, hahsa kasah tah khat, asuhat ding hi, Ama natoh suhat ding insung mi kahi u hin. Kalson doh sang, adom sang ding insung mi kahi u hin. Chujeh hin insung mite katem nomna pen chu, tuni geiya Pathen in dalha lou a eikoi uva ahile, ama thahatna dinga hi lam hi ijot u ngai e. Ajeh chu pengthah lou lai ten jong ama hi, ama khonung ijui na diu a, ama hi dop sang thei jong aman. Lhagao mangthah khat le ni hilou le, Pathen thu leiset a hilou lai ho, themkhat beh hetsah theina dinga chu, akalson doh sah ding chu, akipatna chu insung mi ahiuve. Pengthah lou, insung mite pengthah lou lai hon jong kigel phau tin, Pathen in eidalhah lou sung u hin, Pathen in eikom u anai pen hin, tuni a hi thah, kithah sem kit uva, chule pengthahna neisa ten jong kalson be uva, ama hi ilam, alam jotna hi hatsah uva, Pathen thu langa hi aman, lhagao mangthah ho, aman, amat tu, khat le ni beh amat tu ma, Pathen lenggam a dia, ama napang jongle, insung mi atahsan ho chu, Pathen natong ahiuve ti hi insung mi nasuhmil lou diu, adeh deh insung mite kitilkhou diu deisahna, mipite chunga kipa thu sei koma insung mite temna koma, chomcha chan chu kahung houlim tin, kipa thu kipa val jeh a kasei val kasei khel um le mipi chung hen lang insung mi hijongle ngaidam, Pakai min in ngaidam kahin thum e, chan chu chan te kakipah e. Pathen a kakipana, phatthei kachanna ho, ti hin, tunia khosunga chun sopi unau ngailut chu tam lheh e. Sopi tamtah, u le nao tamtah. Kakou nom lou le. Vocha kavah lhon le, vocha ni beh thah le kati lhon le. Vocha chu thupi ahipoi hijongle, Pathen thangvahna pa jong chu thupi ahi. Ahijongle, kakigin lhon dan chu, kavohcha lhon achal khat, Pu Guplhing deh chal khat, tuna kithat pa sanga neo jeh. Kin kakigot lhon lai tah u, jan a nilhah jong damsel jeng. Jingkah a thisan a kijam jeng. Kagel le chomkhat chu kanung lhon chu hung dai. Bol dan tante kati thim lhon. Ahivang chu ikipana pa chu bol lou thei jong chu akipon. Vohcha sa, vohcha kitha uva, ne uva, kipanau pa chu hilou. Khupboi ga kisei hen lang le, Bible sim dinga hung kigot jong hi. Apen masanga pat a, anu toh keinin jong, chate lah a khat beh ahi. Pathen Bible sim ding ahilou le Pathen thuseina lama hung kipe ding hi um le ti hi kana gel jing sa lhon ahi. Ahile Khupboi hung pen le neocha le pat na hi. Anu toh, anu thupi, Bible sim ti thupi aseipeh jeh le, ama jong tha ana nom lheh. Chapang hi ma. Tichun Bible sim ni chu ahung gel in, neocha khat hi kapui lele thei ahi, apan hin khulai dunga ama hitia chu kihoupi thei thei ahi, Pathen thu a kihoupi thei ahi. Aneo lai chun Pathen hou, Pathen langa pang, ahilou le Satan langa pang ti ho hi eidong jin. Kol ho, Hindu ho ima ho kitupi ham khat, Nepali ham khat, kitupi ham khat le, amaho khu Pathen langa pang ham, ahilou le Satan langa pang ham ti ham ho eidong jin, chapang thildoh chun eidong jin. Nikhat ni lai center lampi a kahung suh uva le, Ama chu kon kai. Nepali khat hung to in. Ei to ai pu pa in. Pathen langa pang ham, Satan langa pang ham. Amaho khu Pathen hu lou ahi uvin. Satan langa pang ahi uve, kati an ama jong ache in, angal peng tah chu agap peh kati. Angal peng tah chu agap peh, kei chun ka kai, kolpa chu ape, ape ji, ti chu ka kikhen. 12 hung chai phat na hi. 12 exam chu kona hi. Ken kaha sei behseh ji pon. Kachate koma hin ken imacha kasei pon ahi. Ahivangin ken vetsah thei chan chu kavetsah ahi. Kakama kasei pon. Kavetsah thei chan, kahetsah thei chan chu. Keija kakithipsah, kakibol theisah naipon. Kahetsah nom ho chu. Ken practical a kapodoh a, anu hi sum kona kaman. Kasei ding jouse kachate koma hi. Anun bou. Kachate hi, anu a kona indirect a ken kachate hi kapui. Amaho jong hin gel leu, kapuina jong hetlou maithei. Kalungsetnau jong hetlou maithei. Anu toh hin kakihou ji lhon. Kei kachate kangai a kangailu. Kisei hen lang le, kisei pha jong min eigel maithei, kijeh nem tile. Amaho hi. Hiti chun, Pathen lungset in, ipuina lhasam lheh jongle. Hiti chun, ucha hovin, Christa a hin anei soh kei tauvin hitun jong. Christa a hin anei soh kei uvin, mihem jouse, Pathen thusei hat tahtah ho banga chu Pathen thusei hi jongle. Amaho hina chu Pathen jal a kitahna jong nei uvin. Tengle, tahsa lama jong chu vetna le, eihon ilah uva hin, homo itiu jong le. Homo ho jong chu iga musit thim jiu. Kei chate hi seiphat na jong pun. Homo ti ding jong khatcha umlou. Lungval nei chi, kei mi mo jong le. Anu toh keini mi mo lhon jong le. Kachate lhon hi. Na ki-on in na kijang aseh mi ti toh mon, Pathen in phatthei eiboh. Thil ijakai kagel le. Kipana katimsen. Sam 121, chi Bible chang kalungsung in, aging jing. Phatthei kachan nom kagel a. Hitobang kin ho hi, sopi u le nao. Ngailut cheng ko koma. Pathen thangvah lou te. Kanom pon. Chi ahi. Tuna hi chikin hi kigong ahi. Chikin hun kigong hi ahi. Nikhat nini masanga kigong ahipon. Khuboi in Bible hon sim, Bible sim dinga hung lutna pat a chu. Sunday ho a graduation hon mu a, Pathen thangvahna thei phat hon kimun te ti jong chu kigel pha behseh pon. Ahivang, hiche phat chu kigaldohna ahi. Taona toh thu a kigaldohna ahi. Ahile, Khuboi hi, aneo a pat a seiphat val jong ahipon. Thohhang ahi, ama hi, alung jong chu, keiho hi mi lungchom te kahi, ahivang ahi. A u te lah a jong, anao te lah a jong, ama hi self control, lungthim kipu jou khat, chate lah khat. Hijeh hin ama hi pa jong kapa chen. Athohhah dan chu. Aneo lai in uilut, lut che, ko khu uilut sanga neo jeh u. Atahsa chunga hi, mun 14 a um hi chu. Dimset in chat jong chat thei lou ahi. Jingkah khat chu, ni soso hin, nisa lum a phat bila hin. Nisa lum a chun ka tum sen. Themkhat khat. Doctor hon mi a din nau hi mu a khu. Amu ho chu ka ji keh suh kei in. Chu lu ka kap mu lou. Hitia chu. Mun 14 chu thakhat na hi. Apan pan na anai chu min behseh lou lai pang. Ken jong tim le la ka me a anai chu. Khut na, khutsa na ka ladoh ai. Kap lou chu. Ana na na di e. Kap lou a thoh hat dan chu. Alut thei ho chu. 14 chu. Ka me chai kei ho. Chai chu lou kine sa le. Alut thei ho jong chu hung pi. A thoh hat dan chu. Ka ga seidoh hi. Kipa um dan chu. Tahsa dammo ten Bible um sim in, Bible simna jong hi hospital a um mat che. Thil la ka hi ka vin an le. Ama thoh hat jong ahin, Pathen in jong umpi in. Hitia chu sum le pai ho kihahsa lheh jong le. Lampi pi Pathen in eibonpi u. MTh chan dia jon ahung chan ho. Hiche, hoiya kon ham, Sam 121. Abul patna kisei u. Thil jouse ka vet a, Pathen a kona hung kon ahi ti ka he. Ani chu. Tuna hi Pathen thangvah lou thei a, kigel lou thei a chu Pathen thangvahna kin hi. Tahsa kipa khomna mai mai lou, lhagao a giltah kipana. Kum phabep masang peh a pat a kigel chu. Molsona, jona, Pathen in ama chunga hon pui jing ahi. Eipe pau Pathen chu hamphatna le vangphatna. Eipe pau Pathen chu thangvah lou thei poi ti ahi. Insung miten kigong ahi. Hiche kigonna hin, Pathen lungset in kin neo khat bol jong chu hai. Ahivangin, tu chunga jong hin amin chen sei hih jongle, houbung mite ho tengle, sa lhanga aloi agol ho, ana school kai lai ana kivoppi ho kin jong angailu. Chutengle Bible simkhompi hon jong angailu. Chule anao Sasang ama noiya, aneo pen, ama noiya, pa noiya, aneo pen Sasang hin tua Mizoram a um pa. Ama jong hi, aloi ho, ama loi ho kihin, khuboi jong hon ngailu. Tohna ho a jong, changvou ho them jongle, ipi jongle phat seh. Ti hin. Eipanpi ji hin. Kachate loi ho jong eingailu soh kei uvin. Kei jong kachate kangailu te. Chapang ho loi ho. Hikin. Kacha tobang in kagel. Neh le chah hi. Mo ding le imacha kahi pon. Phat tin in exam ho achai ho jongle, in a nung kikhom in bu kihon jiu hin. Anu toh keini jong, pho jong kapho lhon lou. Bu jong kihon jong kakihon sah lhon. Kitohsah hen, hel gun seh nin Pathen thu kihel hih jongle, aphatna diu a. Kho langa hin, chan ham khat le hai. Anu pa te he, keini jong pan kala jing lhon. Chate ngailutna la chu, ti chu ahi. Ipi hile, tuni a kin kibol ho, ngailutna jal a kikou ho, houbung sunga jong, adeh deh a, anu te ho kasumil thei pon. Ti chu. Kei chate chunga hin lunggimna, kilunggimna ji ho jong, mit a, tahsa lam thu chu um behseh pon. Lhagao hinkho tongkha thei. Lhagao hinkho hung mah thahna thei thil. ho hi ahung tohkha didi hi teng le, ti kija ji, kiti ja ji. Phat tina hi. Anu te ho, tuni chan geiya taona kiloikhom a. Kei chate dinga. Midang chate sangin kiti le, kisei val pum. Kei chate dinga. Taona. Phatah a eimanpi jing u. Chi hin. Tuni chan gei hin. Ka chate chu, hung phalhum kei unte ti vang chu mi kisei ti pou jong le. Anu te ho taona jal in jong. Chaten lamdih jou louvin. Phattheina chang uvin. Tichun, amaho jal in, chate hi kipana ding le lhaset ding chu chate ahin um in. Atamjo hi tuni chan gei hin, ka chate a kon in, keini kipana kamu lhon in. Ajeh chu anu ten hon taopi uva, houbung mite hon taopi a. Keini taona vumval peh a jong, houbung min jong ngailutna, nute hon jong cha ngailutna anei uva, hitobang chanpha hung kon ahi, phatthei hung kon ahi, amite ngailut jeh a kimu ahi ti kihen, nute jouse chunga kakipah. Tuni hi exam lai ahi jeh in, houbung a chate ho jong hung jao soh kei le kati hin, ahivang amaho jao thei tapouvin, amaho kasa touvin. Kei vang chun tuni a hi, kei lunggel bang tah chun program kisem hen le, Pathen vahchoina la jong hi khatvei lele sah lou kiti kati. Ahivangin, hiche chu ei lunggel jong chu kibol hen le, mipi jong chun kiche khompi thei lou maithei. Hia chu, dan a hi, program chu kin gu ahin, program a jong chu achen chai a chu, detail tah jong chu kikoi lou in, outline khat tobang chu kin koi bou. Ti chu ahi. Pathen in eiphatthei bohna kakipah behseh jeng in, kakipah jal in sei ding jong kahepoi. Kakipah e ti kalval jong umpoi. Ipi hile, tu pung khat ngai hi, maicham jong umlou ahitan. Muntin gamtin a maicham, maicham ti jong leu hen, maicham thilpeh a chu Pakai chu kipeh a chu, chu maicham chaina ahitan. Jou dinga maicham sem jong ngai kit tapou. Mi phi pan leu hen, tunia maicham kisem lou jong hi, lungmo nasah maithei u ahi. Ahinla, eiho Pathen dihtah chu ihou uma le, Bible dungjui tah ihou ding ngai. Koima katel jong ahipon, achu chu Bible thuhil neokhat chu kaga sei hin. Kipa thilpeh Pakai in, Pathen in achapa changkhat chu eiho dinga ahinna peh a, lhatamna ibolpeh uva, eihon tahsan u le solchahna chan diu. Tengle, tahsa lam hinkho a jong phattheina tintang eiboh uva, lhagao phattheina, tahsa lam keuseh lou, lhagao phattheina toh eikhanthahsah jeh uva kipana. Kipana jal a maicham, ken jong insung thalheng in thil hitan tin, houbung a dangka 1000 in kapeh nom in, Pastor pan hung lahpeh un tin, chuchu keima phat chaina hung hitante. Langa ka u ka pu teni ahin, chuteng le hou lamkai ho ahin, minister dipa ahin, chuteng le khosunga, houbung sunga, keng le kanga, ka pi ka pu te ho, ka u ka nao te ho, amasapen tah in nachung uva kipa thu kasei jin, kajanau salam kahin bol in ahi je. Ken kasei nom chu, ka pu aum talou, Jamkhotinlun, ama khonung hin jui thei dinga, Ka insung uva kona ka naopa Khupboi, ama hung kisedoh hi ka ngaiton kahile, Pathen ka thangvah in, ama chunga jong ka kipana sangpen tah kahin phongin ahije. Ahin, mihem hinan ipi ama ichan gei in kigong jongle, ahin sona, ka nu ka pa ahin, ka nikim nga ahin, amaho thumin gentheina hahsatna thil tamtah athoh uva, tunia ka naopa Khupboi in MTh ahin chaina hi Pathen jong chu pang nante, ahin adeh in ka nu le ka pa kani, amaho panhat jal le amaho thohhat jal a aman hichan gei ahin pah ahi ti, amaho chunga jong ka kipana kahin phong kit in ahije. Tunia ka naopa Khupboi in seithei hih jongle, themkhat ka ga sei nomin, ka naopa Khupboi in, he pu nung nahin juina dinga hi, MTh, Pathen thua MTh nahin chaina nunga hi, khangdong nahi nalaijin, thil tamtah lhepna um ding ahije. Khosunga, gamsung uva hi, ivet na le, MTh chai jong, BD chai jong, BTh chai jong, lhepna chu a, lou le ai a, kisangol a, mi tamtah um da lou ahije. Hiche ho hi na masanga hung lhung ding ahin, hiche ho jouse hi, na kalsonna, malam a na hung kalsonna ding ahin, ka seipeh nom pen tah chu ahile, amasapen tah in Pathen dongin. Chuteng le abana inu le ipa dongin. Inu le ipa idoh a ahi ahile, inu le ipan ikilelhuhna ding, ichelengna ding chu inu le ipan eiseipeh ngaipoi. Inu le ipa chu lhasam gitget hen lang, mimo gitget jongle inu le ipa thu idoh a ahile, imalam hinkho a hi eipui jange, lamdih lamhoi in eipui e ti chu ka ga seidoh nomin, tuni nikho a imacha jong ka sei theipoi, imacha jong ka bol theipoi. Ka naopa ka ga seipeh hiche chu hen lang, ngailutna jal in ka naopan ka pu nung ahin jui tah ding jeh a chun, pon khat ka ga silpeh nomin, ijat pon u, pon loupi pen tah khat ka ga silpeh nomin, chu ka naonun hin choi hen lang, chu chu ga silpeh ing katin, chuban le ka u te hon jong pon asilpeh nom umin, amahon jong hin choi hen lang hung silpeh leu. Hiche chu kei phat manna hitante. Lekha in ana kijih seh seh hijongle, tuni nikho phat loupi tah eipeuva Pathen ahin, hitabang phat pha, nikho pha, go jong ju lou, dai jong kai lou, sa jong sa val lou, tabang chan loupi tah eipeuva Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Chutengle tuni nikho hin dodoh a chapa, ingailut tah u ichapau Khupboi in Pathen thu ahin jil a kona tabanga phattheina ichanna ho imu thei jal uvin, ama ponpanna jal jong ahin, kachapa hijeng jongle kipana thu seithei dinga dokhang ihin dopeh jeh uvin, Pathen kathangvah in, ama chunga jong kakipana kahin phongin ahi. Mi tamtah chu cha thungailou tam e, kakisei phatna man hipon, ama kasei phatna man hipon, seingai tah a hinkho ahin man ho hi kipana seijou lou achunga kahin nei ahi. Ipi kigong jing nama jongle, insung miten ipi gong jing nama jongle, ahin subulhitna, ama loi le gol ho ahin, kei loi le gol ho ahin, khosunga haosa ho ahin, chutengle houbung ho ahin, keng le kanga ngailut ho ahin, apa loi le gol ho ahin, chutengle kachate loi le gol ho ahin, hitabanga mi tamtah chu kakou jou pouve. Ahinla, pailhah theilou ho chu kahin minphah u ahin. Kaminphah khel u aum ahi jongle amahon eina ngaidam u hen lang. Tabanga kahin minphah na hon a, insung miten kahin minphah nauva, ngailutna jal a, phat man tamtah chena ding, vana ding, a office kai ding, ahilouva ahile, kin le dong akisuto in, chuteng le chena ding, vana ding tamtah, toh ding tamtah um in, hiche ho jouse nahin selhah uva, ngailutna neitah a neihung lhatpeh u hi aloupi in, Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chubana, hiche laiya sah langa apa pute, kapu Vangkam te jong, kanaote ho, Lamneithang te ucha sese ahin, kapu ahin, adang dang ho ahiuvin, eingailu uvin. Phat seh hin ngailutna hi eivetsah jing uvin. Ama chung seh ahipon, atuteu adang dang ho jong hitia chu ahung kipapi jing uva, ngailutna sang penpen te hi eipeh jing u ahin. Kangaito a ahile, apa pute, keiho pute hin kasumil pouvin, kakipah lheh jing uvin ahi. Ute ho, kei anaonu tah hijongleng kipa thu kahin seinom in ahi. Adammo aveise gam, aveise gam tauve ahi jeng vangin, eingailu uvin, tona thei thei in eina to jiuvin, hitia chu tuni kin jenga jong, molmo pumpum hijongle, chatmo pumpum hijongle, ngailutna neitah a ahung kaltou hi agil aloupi in, kakipah lheh jengin, tuni seh hilouva, phat khat tengle, gollhang jong chu hung jinei ding, nungah jong chu hung jinei ding ahi. Damthei u henlang, phathei u henlang, golvah gollhah jong kihin bol mai nan tin, hiche a jong hi Pathen in damna apeh uva, amaho jong ahung jing theina diuvin Pathen henga katao nom in ahi. Tuni nikho kiti hi chan loupi tah kachang lhon, kachang uvin insung mite hi. Kipana mitlhi chu alongin ahi. Mihem ihi jeh chun, ikipa ni jongle imitlhi longin, ilhaset ni jongle imitlhi longin, tuni hin kipana sei joulou. Nangho jong nei kipapi uvin, neihung kipapi uvin, keng le kanga aboncha kahin sei hitan, nahung jouse, ahung theilou khat le ni um jongle, kahethem mo pon, ahung ho jouse, nabonchauvin kakipah in ahi, nabonchau chunga. Chuteng le tuni ni kin ni a hung kisa lunggim, keinin katu kabe hon jong, alui ahi gam, alui gam tan kiti le, amol lim gam tan. Hijongle atu acha ho apang thei thei apangin. Chuteng le ka upa sei tu le be ho ahin, Lhinkeng teni tu le be ho hijongle, ahung kisa lel uvin jan hi apat in, ngailutna neitah in, eikisah lelpi uvin, achung uva kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le reception a eipanpi u hihen lang, recording secretary a eipanpi u ka u Sehpao jong, ngailutna neitah a Thangminlal te nupa ahin, ka u Sehpao ahin, aloipao, anaopao, ngailutna jal a, Thangpupa ngailutna jal a, katemna lhon a, eija eipanpi jeh uvin kakipah in ahi. Tuni hin sei ding jong tam intin ahivangin kei hin thil hi kasei chopchi neo neo jin. Chuteng le kakainau houbung sung, IBC houbung mite jong apan ahin sei ma bangin, nute ho ahin, pate ho ahin, khangthah kiloikhom ho ahin, chapang ho jengin jong, hiche insung hi, keiho insung molmo tah ahi, eingailu jing uvin, eilungset nau hi kasumil pon, Pathen kathangvah in ahi. Khupboi hi, apu min sisel ahin, ka u min sisel ahin, Thangtinkhup, Khup jong ahipon, Khup ahi, Thangtinkhup ahin. Apan ahin sei ma bangin, aneo a pat na chun kei hin chapa nga le numei khat Pathen in eipeh in, Pathen in aneo lai in kum 1 ahin khat akilah tan, li aumin. Pathen henga kana taona va bangin, kei hin khat le ni beh hin Pathen thu sim le ti hi kagel uvin. Ahile Khupboi hin aneo a kona hin, kei Bible kasim ding ati ji chu neocha khat hin. Kakipah ji dan chu. Hiche a patna chu ken jong Pathen, nangman chapa tamtah neipen. Khat le ni beh in Pathen nangman natong hen. Atoh a pha hilou ham, katin Pathen henga katao jin, Pathen in taona ho eisanpeh in, tabang chan loupi tah kachan jin kakipah mong mong in Pathen kathangvah in ahi. Apun, apu thi masang, apu thi jouva kei kalut ahin, kaneo laiya pat in apu ana kihe in, Pakai Jesu, Pakai Jesu kitin. Ken jong kaseipeh in ama koma, napun jong athi geiya Pathen na atoh ahin, nangman jong Pathen na natoh ahi, katin aman jong chapang cha hivang chun ahin gel to peh in kakipah lheh jingin ahi. Mi bangin adam thei pon. Bible simna jenga jong hitia chu hahsat ni jong tam intin, neilou genthei kihin, insunga apa le ani seh seh in sum themcha cha san lhon a, ka u jengin jong, ani jengin jong, ama ding imacha, imacha tum jong kigel theilou a, kachate hi. Chate angailutna ho hi kasumil pon. Ading imacha kigel thei pon. Kachate dingin, langa ding hin, langa ding, kabonchauva dingin, adeh in hiche lai insunga chate dingin imacha it pon. Bible, Khupboi Bible nisimna a kon hin jong hin, mi tamtah hin gel hen lang le Bible sim chu bai a ham ahilouva, ahile sum le pai jong lut lou ham jong ati mai thei hin, sum le pai alut lheh jengin. Ahi jeng vangin Pathen phattheina, ani le pan sum themkhat khat amu lhon a, hitia chu hung kison to peh ahin, apa le ani chunga jong kakipah in ahi. Installment chipa hin ahin peh louva, ahile exam kabol thei lou ding ahin tin. Hiche pettah chun sum khatcha kanei pouvin. Hiche chu boys teni nupa hin ahin ajadoh lhon in. Apet pet chun ama ana thot lhon in. Hiche ho jong hi Pathen phattheina a kon ahi ti kahe in, Pathen kathangvah in, amani chunga sangtah in kakipah in ahi, Pathen kathangvah in. Hiche ahin, tu chunga kin hi aman ipi asei jam ti ahile, ahung doh hih laijin. Khupboi, insung miten hitin kagel uve, kati le, akiphalam lheh jengin. Kasimna a sum tamtah lutna. Tua hiche nabol kit u le sum jong leu val ding ahin, bol angai poi. Sa sel khat sel ni chouvin lang, insung miten Pathen thangvahna nei utin, nekhom leu hen kichai jing lou ham, ipi ti chu nabol khoh khoh got u ham. Kei nei bolpeh sang uvin, ka u teni bolpeh ute. Amani a bolpeh lom ahi, ati. Ahipoi Khupboi. Insung miten kagel u chu, tahsa thu sanga lhagao thu a nangma hitia nahung kisah doh hi kakipah dehset u ahi. Chijeh chun imacha kiphatlamna nei hih in. Vohcha jong kivah vah a, hitia chu, hiche ding monga kigel ahi. Vohcha kavah ho jong, Pathen in phatthei eichan in. A installment ho an jong apang in, laptop chohna ho gin jong apang ji thei in. Hitabang phattheina kachan ho hi kasumil pon, Pathen kathangvah in ahi. Aman, imacha bol ngai poi atin, kiphatlam mana chu ti hin. Tahsa thu sanga, lhagao thu hitia ahung umdoh thei hi. Nang jong dammo pumpum nahi in chu, mi abang khat chun achena a chu lolhing jou lou, dammo a kisat tan, um ahin kisat tan ti chu, abol ho jou man louva, hung hai ham, ahilouva, alipi ham, aboina jeh a. Hiche ho jong umlouva jona nachan hi Pathen a kon ahi iti. Eiho insung mi chun Pathen chu ithangvah jing nauve, hijongle loi le pai ho toh, ahilouva ahile insung mi ho toh, hing le kom toh, ingailut cheng toh iman khom diu chu kanom uve kati uva. Kajol lungdam u ti ding ham. Anop lhah phat na chu hin hung kigong ahin. Gonkhel jong tamtah umin, suhkhel jong tamtah umin tin, hiche ho a kigelkhelna, kisuhkhelna, ijemtia kouhai, bolhai jong um ding ahin, hiche ho jouse ajalou um jongle, ajalou hon jong phat khat le aja uva ngaidam diuvin kahung taovin ahi. Sei ding tampi aumpon, kakipah jal a chu kei jong kahung mitlhi soh ahin, nei ngaithem uvin lang. Chuteng le keiman achaina in, thil khat kasei nom nalai e. Vahchoi le ngeitah ho hon hin sahpeh uvin, athucheng jong ngei lheh jengin, kamitlhi soh leuvin, kangainom lheh jeng, kakipah in, Pathen kathangvah in, ho hoi jong eitilkhou va pang jing ahin, achunga kipa thu kahin sei e. Imacha kipa thilpeh vang kapeh lou ding ahi. Nangma nang Pathen natoh a natoh ahi mai jin, nachunga kakipah e, Pathen in phatthei naboh hen, tia chu kahin phondoh nom ahi. Ipi chu hita jongle, mihem hi kipa tengle thilpeh neo neo khat hi kinei nomin. Hiti ahi jeh chun suhmil mo kiti le, kakainau houbung IBC hin, kipa thilpeh neo khat kape nom uvin. Ji masanga chun kasei chop ji neo neo jingin. Tuni a laiya hung tou pastor pa, Pastor Thanggin jong hi kaga seidoh nomin, Phoipi pastor ahin. Ajo a Thangpa pan asei ma bangin, hoilai mun kiti louva, Pathen ngailutna nei jeh in dat anei pon. Insunga jong taona eihung manpeh jiuvin, kachate din jong taona eimanpeh jiuvin. Chuteng le tuni nikho in jong kipah tah in ahung lhai in ahile, kakipah lheh jengin Pathen kathangvah e. Teng le, hiti chun kipa thilpeh neo khat, mi abonchan kape jou pon, hijongle, neo khat kahin bol nom lhonin Thangpu pa toh kasei khel, kasei val um le nei ngaidam uvin lang. Kipa thilpeh neo khat hin bol in kating, hiche chu keima phat chaina hitante. Hiche chu amasapen tah in IBC houbung mite thil neocha khat kahin peh nom lhonin. Kikhop koma, chatui ho ga koina dingin kahin peh nom lhonin. Ka upa u seiyin, houbung minin thi lungset tah in hung lahpeh leu chun kipah minte. Amen. Amen. Bana. Ei thei tai. Abanin, apan ahin sei ma bangin, nute hin phat jouse a eina taopeh jing uva, hiche man jeh a chu kipe ahipoi, eingailut jeh uvin, keiman, keinin jong ngailutna thilpeh neo khat ga nei nom lhonin, lungset tah in, secretary nu, ka u Lhingin ihung lahpeh leu kipah minte. Jangcha khat hi bouve. Chai kiom jina diu. Abanin, keini pute, ka pute, thil neo khat ka ga pe nom hon, pon se, pon khat cha hijongle loupi tah a nei sanpeh diuvin ka hung tauve, ka pu Vangkam. Ngo chung kisan, san. Mi kin a khonung in mi pon silpeh jin, keini kin vang kin tah mong mong, kin theng tah ahi ahi. Pasal in kon bol e. Abanin, kani phal khoi hung le phante. Kei dingin kani mong mong hin, kapiu hi vanga, kakoi thei lou hi. Abanin ka u Neng, lungset tah in ka u Neng Khulhing, hung pe leu kipah minte. Adang tampi kabol nom hon vangin kabol jou hon pon. Abanin, ka u amin Lopa, apu mong mong ka un. Pon khat hin sanpeh leu kipah minte. Abanin ka u Ting, ka u Ting hung le chun kipah minte. Kum jing ta, kum jing ta. Abanin, Paocha, lungset tah in Paocha jong thil neocha khat kipa vetsahnan ihung lahpeh hon le chun kipah minte. Lhingmo bel umlou ahi chu uvoi si. Aloinu chu ahile, atunu, amounu naoneina dinga avai kondoh in, a insung mite jouse kondoh in, Paocha chu nang beh nahung ding ahi, kati ahin. Ahung thei lou hitan tin, ipi jongle keiho ana kihetuh tauving kating. Ani apon chu imacha ahipoi, natupau, kipa nikho a, thil neo khat khat chu kaga pe ahin, agolvah tengle hoitah tah kipe diu ahitai. Chan chu tante seikhel seival um ahile kingaidam ute kakipah e. Insung mite phat hi, hichan chun ga ngau hitin, kin loupi tah ibol ahi chun, seikhel ahilou le, sei dinga lom, isei kit nom aum jongle, holin sei kit u hitin, phat chomkhat na dingin insung mite phat chu hichan hin ga ngau hitin, ajo a thuphon kinei dungjuiyin, Pu Lunjao in phat chomkhat kaman nom e tia request ahin bol dungjuiyin, ama hin phat chomkhat tijongle alunggot set sei thei dingin phat kahin pe e, Pu Lunjao phat kahin pe e. Keima phat kahin kithum thona ajeh len kitah amin. Kahin sei sao nau le nei na ngaidam diu ahi. Ajeh chu chairman pun kichen sela phat, phat a ipi chun kahin sei ding jeng ahi. Hung kikhom mipi ho jouse hi, nachung cheh uva kakipah uvin, kin loupi tah in iman khom uva, Pathen vahchoi hi kakipapi lheh jengin, chuteng le kin lah lah kin thupi pen pen kagel in ahi. Hitobang kin a hi kei jong kalhat nom in, kin dang dang ho sangin jong, alopi kasan kakipah in ahi. Kei jong, an nei nu tabang bang a chu, kalung hung thom hao jin, ti insung thu hi themchan an lang kaga sei nom jin. Pa Jamkhotinlun hi, mi kidang tah khat ahi. Ama hi evangelist apan u hin, keiho gollhang kahi lai uvin. Ama hi ven ahile, natoh dan hi, Pathen natoh dan hi, agut dan dan chu kidang ahi. Sunday ni jong le, Pathen thusei a che a, Kongpang dung, chuteng le kholang, ikhat, Saikul dung a khu. Phatah a na vah jeng a chu. Chuteng le, kho dang dang tamtah na chon uve. Zalen pha ho dung jong tamtah na chot ji ama hin. Achu chu ama che hi, midang che tabang lou ahi ama hi. Ahile ama che dan chu, sen ti lang kisei lou chu, keng khilet lutna, ta chu keng kal song a, ponsil khat seh seh kisei la, Pathen natohna chu kal song jeng ahi, ken tabang hi, tabang, ahung soh dem ti hi ken, gollhang kahi vang chun, kalungthim sung hin, ana jing jing in ahi. Ana toh dan hung hi, keiho houbung sunga hung phatchan Pathen thu sei jin, ama la thupi aseipi pen tah chu ahile. Numei man le mol kilah hi, angai ahipoi. Ikha diu ve tia houbung sunga chu asei, kakha jeng u chu. Man le mol kalah talou keiho, chunga ka u te ho chu. Khat, cha, u Tingkholing, tai, ho, Hoinu te ho loi khu. Keiho man kalah lou ta chu. Man bia kape jeng u. Golvah kabol uva kichai jeng, anung ban thu umlou, ta chu kichai jeng hi. Chuteng le adeh deh palun jong chun chu a support kit in. Ibol lou ding ahi, hiche custom ding ahi vangin, hiche Christian hou toh kitoh poi, ti ana. Hiche houbung sunga chu kilhonna kanei uva, phat sot tah, ta chu, imacha bela, golvah kana bol ahi. Hiche ama pohdoh ahi chun, kakipapi lheh, tuni chan gei in aman jong, athu achate ho, aman ala lou hel ahi ti, kamun ahi. Kakipapi lheh jengin, ama toh ga hin. Chuteng le ama hin, ahinkho lhung keiya, Pathen natong ahi ti le, athi lhung keiya na, Pathen natoh ahi ti kamun ahi. A-in chu lai in mun ahin, a-in chu bi in sidi de ahin, ahivang chun, imacha lungkham dan neilou va, Pathen na natoh a, houbung sunga chu tabang, dan ho, mul ho, phatah beh a, in napohdoh peh uva, houbung bin kachepi uva, tua eihon, athah bai pat kit u, khosa ima um talou, chuteng le, lhan sung sem kiti hung chu umlou ta chu, kibol lou ta chu. Athi a kavui chai lou kichai, ankong jong kibol talou, ankong kibolna pen tah chu ahile, Pajolpa Lunsei, apa chu, athi nikho a chu, ankong kibol chu, Motbung khosunga dinga chu achaina ta chu. Kibol talou chu, satha ima ho chu, thi ni ahi. Chutobang chu ahi. Tuhin khangthah hon, ipi ham ahin boldoh kit le, apha ham, se ham kati lou. Pha jong um intin, ahivangin, eiho Christian hou tobang chun, kitoh poi tina hilouvin, ajangkhai katina kasei joh ahi. Chuteng le, sei sot behseh le, pon chun ma chung thu chu. Chan chu ahin, Motbung kho dinga, mantam pen, mi mantam pen, evangelist mantam pen chu ahi, kanei u ahin. In kakipapi lheh jengin, tun ama tu, chate tute ho hi, phatthei chang uvin. Adeh deh in, Phalal te nupa hi, kidang tah in. Achate a, maicham sempeh jing jing, insung mi, ahi honin, chuteng le. Achate dinga mitlhi long tam pen tah hi ding katahsan ahi. Midang chun, cha iti jong chate nei vanga chu, aphamo penpen, ahilou le, kicheng chu vai penpen chu, Bible sim kisol le phave ta. Ahilou a, ahile hung kisem phat khat ul phan ti tia, mi tam tam jo hin kisol ahin. Amaho vang chu chate adei pen tah, angailut pen tah, chalai gil pen tah, asol uva, kidang tah Pathen na atoh diu hi kamu in, kakipapi lheh jengin ahi. Hichun, tuhin, amani hi, lunggel hon le, ngaito hon tun, tup molso in, hitobang kin loupi tah a bolna pen tah, kipa behseh ding na chang, thil hi chang hi aboldoh hi nei. Hijat, khosunga, chuteng le insan lang an kou khom a, gol le pai chang an kou khom a, hitobang a, akhuvin, khubojin, hitobang salu ahin poh ho, hitobang a gol le hile, sapi, sakah, salen tah in kah ma ahin poh lut hi, hiche a hi, kin loupi tah bol hi ti hi, akimu in ahi. Hichun kipapi um lheh jengin kipa thei don hen thil dang dang, mi dang dang chun, BA, MA, engineering, doctor sim tamtah um lang jongle, kei dei dei bang chun, achu sang chun amaho, hiche MTS an chai a, akipapi kilom tah in, kin loupi mong mong, kin thum mong mong, kin theng mong mong ahi ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun, tu chunga amani nupan, Nemboi te nupan hitabang thil gon nei hon hi, Pathen het jeh hon le Pathen angailut jeh hon a, hitabang thil loupi ahin boldoh ahi tia kakipan jal a chun, ken jong chomcha kasei ahi, insung thu a phat kahin kithum tho jeng ahin. Tun, Huboi, pha hi jongle, ponsil khat kasilpeh nom in, chuteng le, anu le apa jong chung hen lang, ponsil khat kasilpeh nom ahi. Women Fellowship, Emmanuel Baptist Church, hung hin tin, hi amaho phat kichai chai le, Emmanuel Baptist Church houbung phat na dingin ana kigol leu chun kipa um inte. Phat kan la he, kipa um dia chu seinom themkhat, chengkhat chengni jong kaseinom um in, kei jong seithei lou tah hijongle, kaloi ho, IBC numei nupite hi thusei thiam tahtah um in ahi. Tuni chu kei amolmo pen, seithei lou pen, eisol a kahung dingdoh ahin. Hitichun Pathen in eilungset uvin, anun asei soh kei tan, anu sei u chu ngan sei thei hinan hijongle, kiloikhomna khat houbung sunga nute hon kakipah jeh a chu kei jong kahung dingdoh hin tin, Khupboi toh anun sei banga, adammo pumpum hijongle ama jong nute hon jong taona in anung kajui uvin, chutin taona jal in Pathen in damna apeh a, amang pontho tah a, tom ngai tah a panna jal in tuni hitabang lolhinna in kina ijao thei jong hi, ama chung, ama jal a, tin anu le apa jal a Pathen kathangvah in ahi. Kati chun hin, chuteng le, nute hon kakineppi dan dan chu, ajeh umlou ahi, Khupboi hi itile, simcha in pa houbung sunga natong dem ding bou chu kingai ahin, chuteng le, keihon jong kakipapi uvin, chuteng le, Khupboi hi chapang chakhat na Bible sim a sei ahin, itoukhom hita jeh chun Pathen thangvahna dingin, chuteng le Pathen choiatna dingin la khat sah ding, chu masanga chu, kakipana jal uva, thil neocha khat hijongle, Khupboi nute hon kapeh nom uvin, ti chu lamkai hon hung peh ta le kipa um inte. Thilpeh phat in themkhat sei ve ing kate. Khupboi nu le pa hina hi ken kahe soh kei ahin na. Khupboi pa phana pha hi, mi pha mong mong hi Khupboi pa hi. Anu thu thu a hi um ahi na. Aman anu tou in ta tou ding ti aphat dan hi. Nemboi, Khupboi pa pha mong mong kati. Iso na. Ahivang khat veve le kho kom um e ati ja. Ahivang a mi phat ta hi. Ama phat hi sei jou lou a na. Kipa um ahi, kipa thu amani sunga kipa thu sei uve. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi houbung sunga nute ho, khangdong ho, chuteng le houbung sunga lamkai ho, tousen jong kipa nikho, Pathen loupina nikho a iman thei tah jal uvin, phat loupi tah eipeh uva, amasapen in i Pau Pathen thangvahna peu hite. Leiset hi Pathen a ahi dan hi Bible a jong isimdoh soh kei diu katahsan e. Psalm number 24 chang 1 chu ve leu chun, leiset le asunga um thil adimsetna kikoi ho hi aboncha Pakai a ahi. Chuteng le vannoi leiset a cheng ho jouse jong aboncha Pakai a ahiuve, ati. Pathen thangvah in um hen. Thil ho go hitalou, ihetnau, ichehnau go hilou, eiho jouse jong hi Pathen na ihiuve ti hi tunin igeldoh kit diuvin ikithem uvin ahi. Tuni gollhang Khupboi hi ivena ahile, akondoh a sanga ahung lhun a hi amel jong ahoi in, khang jong akhang in, thao chet jeng ahi, ahoi dan. Hijeh chun ahoina ho le Pathen in ajepna ho chengse jal hin houbung jong kipana kanei uvin. Hijeh a chu kei hi houbung thalheng a hung ding a kahi. Amasapen in tuchung ikipanau le chuteng le ithanopnau hi hoiya hung kon ham tile Pathen a kon e. Abana minu le mipa a kon e. Hijeh chun Psalm number 8, chang 18 khu ve leu chun, nagenthei teng le keima henga hung taovin, keiman nadamsah ing katin, chuteng le nangin neichoi ati. Amen. Pathen loupina chang hen. Insunga minute, mipate in achate chunga genthei hahsatna toh teng le taona aman Pathen henga tao ahi. Hiche banga chu tuna jong Khupboi nu le pa le insung mite in Pathen loupina ho le nagentheina hahsatnau tampi lhung jongle Pakai a nangap lhah uva Pathen henga nataonau hi tuna hi Pathen in eilethuh u ahi. Hi gel lou ti. Tuna hi nangho chang go hitalouva, houbung mipite le sah le lhanga, inga kanga, insung midol ngailut theidol ho jousen tuna hi, hiche itaonau hi Pathen aguilhunsah pa hi thangvahna ipeh u ahi ti hi geldoh soh kei ute. Hiche ho hi insung mite sangin houbung mite, amun houbung, Autonomous Local Church, Emmanuel Baptist Church, kipapina, Pathen thangvahna kanei nom uva, chijeh a chu kahung dindoh e, houbung thalhenga. Hiche jeh hin Khukhu min, nakhangdong Timothy, Paul in Timothy akhoukhahna banga, nakhangdong, nakhangnou hoilai tah hi Christa lenggam a dinga, Pathen toh chengkhoma hinkho naman jingna dingin, houbung in jong nachungchanga Pathen jal a kipa thudol a, hiche ho hi kahin present got u ahi. Tun, hung dingdon lang tin, isan u. Theng lhacha phat ahin, Pu Lamsat, Pastor, Emmanuel Baptist Church, aman phat ho in dohpeh diuvin kahin kou e. Tuchung Khukhu hin Master Theology in ahin chai hi. Kipana jal a nu pan jong alou theilou tia gelkhoh tah in bol lhon ahitan. Kipa um kasa e, kei jong. Houbung sunga dinga gel a ahile, houbung hi houbung neocha kei jongle, Autonomous Local Church ti changa chang kivaipo, koimacha thuneina noja jong umlou. Ti chu Apostle houbung chena lhongpi kin jop peh chu ana hin. Bible lama hin, ajo chun deacon pun asei tan. Doctorate chai doctor kiti mi thum aum uvin. Master Theology ni aumin. Tengle BRE li aumin. GTH ni aumin. Hicheng hi houbung sunga manchah thei cheh a um ahin. Kei jong kum tam jeh ham, kei jong kum 83 ti ho bang kahi tan. Hijeh chun kei kum tam jeh ham khat a jong hi, hiche houbung hi vesui dinga ikoi jing ham kahepon. Kei ban tengle amahon jong houbung hi hoitah a ahin vaipoh diu chu tahsan aumin. Kagel a tuni hin kei jong sei ding kagel le Old Testament na khu ana chesa mitheng ho chungchang thu amahon ha, Pathen in amaho ana sem, ana sahdoh dan ho themcha seidoh ding kanomin. Amasapen in Joseph hi ahin. Joseph hi insung pumpi vaipo dinga Pathen in ana gon dan ho igel le, athilgon khu nom mong mong hilou. Pathen in manchah ding tia mi akoi agon tengle nom thu hitalou ahi. Gentheina hahsatna tinchang tho a chutah le bou ana tong dinga ahin pansah ahi. Pathen in mi manchah ding mi hi ahol jing jenge ti chu ahi jeh chun, koi tobang hi manchah thei hung hidam ti ahi. Chu Joseph hi a insung pumpi vaipo dinga Pathen in ahin gon dan tah chu ingaito ahile Egypt songkul a agon ahi. Ahung kipat dan ho hi, a ute, a sopiten ajoh u hijongle, hiche ho jouse abon a phatcha gel a le Pathen natoh ahi. Mihem lama hi jilou ahi ti chu kimu thei. Ama jong Potiphar insunga agalut jong khu kagel le, ama hi kokhuh sung, kokhuh thuhtah sunga lhalut ding mun tobang khat na khu ga um kha ahi ti chu kilang in. Ahinla Pathen lungset in ama jong ahung hoidoh nana in, ama khun chulai khun jonthan hoi khun pan tale ong, ama hi Pathen in jong insung pumpi vaipo dinga manchah thei mong mong lou ding. Ama vang Potiphar insunga konin songkul sunga um kit in, songkul sung jong chu genthei tah in Pathen in hiche a khun ana koi jin ahi. A ute ho, sopite ho hin ipi asei vang, amahon ana johdoh u chu gel u le kiphalam behseh jeng uve. Ahinla Joseph vang chun asei le, insung pumpi uvin ihin theina diuva Pathen in keima eina sol ahi bouve ati. Ahivang chun amaho hi kiphatlamnan adim uvin, apau thi jou nungin jong aman hon sei, ipau chun ana seijin ati. Seilou peh pi chu ipau in ana seijin. Amaho hin lungset in lang phulah nahin bol hih beh in ati e, ti ho bang. Pathen in eiho kihin solna dinga kei eina sol masat ahi bouve ati. Pathen in ama hi Egypt ma Prime Minister ana pansah jengin, Egypt pumpi chunga vaipoina ana pang chu hi Pathen in hoilaiya khoukhah ham tile songkul a khoukhah ahi bouve. Songkul sunga kona. Aban kit na chun, ipi ham. Aban kit na chun Mose ahi, Mose jong hi Pathen in ama natong ding mong mong a nu le pan jong hiche hi Pathen manchah thei, Pathen deilhen khat hinte ti khat khu tahsan ana nei lhon. Egypt te suhmang, Israel te suhmang dinga Egypt ten ana got lai jun chu aman leng thaneina in jong chapang thagam dinga ana got lai in aman ana sel lhon in. Chujouvin Egypt na thepna jouse hi Pharaoh leng chanu in chapa nei ahi jeh chun chihna thepna jouse khu sepai lama hin lang, scientist lama hin lang, chuteng le thepna jat chom chom a jong la khu ana jilsah uvin. Chujou khun ama khun ama hi Israel ahi ti khu ama jong ahin khet tan, sopi gentheina jouse khu ahin mudoh tan. China ama jong hi Pathen in ana hiche Egypt khun kum 40 ana um in. Kum 40 jouvin aman jong Israel, ami Israel te ho ve dinga achena lam a chun Egypt mi khat athat in. Chua konin ama jong Midian gam a ana lut kit tan. Midian gam a Pathen kum 40 kelngoi chingin, Jethro kelngoi ana chingin, kum 40 lhingset chu hiche Midian gam Biam nel phaja kelngoi chingin hinkho ana mangin. Kum 40 jouvin Pathen in hamboh mei kouvin Sinai mol a ama khu ana kihoupi kit tan. Ana kihoupi in, nangma che in lang, keima hi hin sol ahi, na kati ding ahi, ati. Ama chun, kei vang che pong kate, ati. Anom pon e. Ajeh chu ama chu ipi dinga da ham tia ama hin Pathen in asol lou lai bet bet tah a, na gatoh ding agot a mi ahin sukha in thalo khu ageldoh jing ahi. Chujeh chun kei che ponge ati. Ahivang Pathen in che in asol in. Pathen kou louva min na atoh kiti khu aboi ja boi o. Pathen kouna achan teng vang chule Pathen in chu chu amanchah e. Hijeh chun aman jong hiche Egypt gam a hin kum 40 ana um in, Midian gam a kum 40 ana um in. Chujouvin Pathen in ama manchah ding ahin got phat chun ahin kou tan. Ahin kou phat chun anom pon e. Ahivang chun Pathen kouna chu donse lou hithei lou ahi jeh chun, chen lang hen ati vang chun, ahile che leng, amaho chun amin chu Pathen chu amin chu ipi ham ahin ti diu ahin, tile ken ipi kasei dam ati. Chen, keima chu keima kahi, keima chu hin sol hen nati de. Chu vannoi leiset bul kiphu tila patna, vannoi leiset bul kiphu masang peh a jong ama tonsot Pathen ahi dan, thil jouse chunga thunei vaihom ahi dan, hiche mong mong hi amin hiche ahi ti ding umlouva, keima chu keima, hichun hin sol hen nati de. Tulai in min chungchanga houthou a boi loi jong aumin, ahivangin Pathen chun, Pathen kiti hi chungnungpen Pathen chu, hiche mong mong hi amin ahi ti ding chu um thei lou ahi. Chujeh a chu ama chu Elohim kou loi um intin, Yahweh kou loi um intin, Chuteng le, min jat chom chom a kisei nan chun ahin, atoh dungjuiya kisei bou ahi. Chi bong bong min ti umlou ahi jeh chu, keima chu keiman. Keima chu nin sol hen ati ding ahi ati. Chua chun ama hin Israel ho koma che in, aga sei kit in. Chujou chun Israel a dinga, Israel te dinga lamkai dingin Pathen in ama hi ahin mangcha pan tan ahi. Genthei tah in Egypt gam a, chuteng le Midian gam a hinkho ana mangin, kelngoi chinna a jong genthei tah in. Hijongle Pathen in ama chu manchah ding thil khat agot ahi jeh a chu, tabang chu genthei chu aga thoh ahi. Chujeh chun ama jong Pathen natoh mong mong hi kum 40 bou ahi. Ama hinkho pumpi hi kum 120 ahi. Kum 40 Egypt gam a, kum 40 Midian gam a, kum 40 Israel lamkaipu in apangin, kalchuh kun abolin, teng le Egypt a kona puidohna ama lamkai ahung pang beh uvin ahi. Chu jouse gel teng Pathen natoh thilbol kidang tahtah ho ahi. Soidat bom tah khat chu ahi, mihem natoh hilou ahi jeh chu. Aban kit in David hi Samuel lama thao anung ahi ta jongle, Saul chun ama chu tha ding ago jing tei tan. Ahinla ama jong hin Palestine gam po hoilang langa gamthip gam, gammang dung mun tina kisel le, kisel le jing. Hitia ama genthei tah kisel le, kisel le khu ipi ham, Pathen natoh ahi tina. Chuti chun ama jong akipalna thei mun tahtah jong chu aum kit in. Choi gel ahile, tuin Nabal kiti pa chu neh le chah ana pe lou jeh u chun aman jong Nabal insung kiti jouse kasuhmang ding ahi ati. Ahile Nabal inneipi Abigail kiti nu hi miching tah ahi jeh chun ama koma chun ahung in, nangma hi leng nahung hi ding ahi ti chu mi jousen nakineppi hilou ham? I ati le, chimingol pa Nabal chu insung chu suhmang nagot ham? Chujeh chun nangin chutabang gel louvin, nangma leng nahung hi ding ti khu asei kit pa kha ahung khangdoh kit in. Tabang chun Palestine gam a jong agam agalte koma aga um in, chulai in genthei tamtah aga thoh in. Ahivangin Pathen thilgon ahi jeh chun, phat ho ahung kichai jin Saul leng ahung thi tan. Pa Jonathan jong ahung thi tan. Chujou chun ama lengin ahung pang tan. Choi gel a Pathen natoh kidang tahtah chu ahi. Ama hi Pathen chapa ahi ti kha tahsan jiuvin ahivang chun, phat khat khat teng alung adong kit jin. Aman jong amaho hi aman ahin dalhah ding ahitah jeh chun, ahin dalhah masang amaho hi nasatah a semdoh ding, sahdoh ding ti chu Pathen in agot ahi jeh chun, Pakai Jesu Christan jong changlhah pheng nga, nga ni ho a mi 5000 an ne thei cheh, an ne a hat cheh ti dan, an ne a hat cheh mi 5000, numei chapang tailou ti. Numei chapang ho chu an ne a hat lou maithei, ahinla hat cheh chu mi 5000 ti. Chua chun Pakai Jesun jong amaho hi, mi hijat neh ding chu changlhah ga ngaito uvin ati chu. Amahon ipi agel uvem? Mi hicheng neh ding chu so 200 in kichu jongle toh ponte ati. Ipi dinga tah kho sei ham, amahon Pakai Jesu Christa chunga hin tahsanna bulhingset chu anei pouve ti chu aphondoh ahi. Chujeh chun amahon jong thilsempa toh umkhom ahiuve ti chu tahsan u hinlang le, amahon jong chuti chu asei lou diu ahi. Amavang thilsempa amahon tahsanna bulhingset chu neilou ahi jeh u chun, changlhah hijat neh ding chu hoilanga kila dam? Dukan gamthip a dukan le umlou a hoiya kila dam? Chulai chun chapang khat hi anun changlhah ahin sempeh a, Pakai Jesu Christa nungjui dinga ahin sol e. Bible a chun kisun hijongle, thusim dan khat na kisei chun, Hiche chapang pa hi gunatna, ana damlou, Pakai Jesun adamsah ahi kiti. Bible a hi Pakai Jesu Christa natoh thilbol jouse hi kisun soh kei hen lang le John chun asei chu, vannoi leiset adol lou thei. Hijeh chun kisun lou atam atam jeng ahi. Tin chapang pa jong hin, anu le apan, chang lha 55 ni chu ahin sempeh a, Pakai Jesu Christa nungjui ding, anatoh thilbol chu vet nom mong mong ahi chu anung ahin jui. Chulai in koima chan jong gamthip gam a neh ding, mi chu a neh ding kihol lai jeh a amahon podoh, mi hausa tahtah jong chun neh ding chu ahao un anei jun ahivang, koima cha podoh ding aumpon. Pakai Jesu Christa chun seijui ho patepna a amaho sukhatna dinga kibol ahi. Hijeh chun chapang pa chun ahin podoh tan, chapang pa chun chang lha 55 ni chu mipi ho jouse mi 5000 ana thei cheh vah vah e. Hiche seijui 12 ho Aban tina chun, aban tin kasei kit leu. Achom chom hilou e. Pastor kiti chu upa ahi ding ti chu, ama chu lhagao lama mipi lhing mong mong hetna lama nei mi hi ding ahi tin ahi jeh chun, upa na pansah ding ahi, ati. Tengle Timothy jong chu aman Ephesia khoa thu lhem atam tah jeh chun, nangma hiche komun a hin um in lang, pastor na natoh ding ahi, atin. Timothy lekhathot ho isim a ahile, chutobang chun ama natoh dan ho, aneo a pat a nun ana khoukhah, Pathen thu ana seiletsah ahi jeh chun, ama jong chun hiche Ephesia houbung a chun na ana tong, pastor ana pang e ti chu ahi jeh chun, tukhang hi eihon jong ana chesa phat ivet uva, houbung masa ho teng ahilouleh Old Testament mitheng ho, tua kahin sei cheng cheng jong, hicheng jong chun kahin sei chai pon ahi, janam khat um nalai hijongle, hiche ho hi eihon jong ivet diu ahi. Amaho chu eiho dinga example ahin, vet chu hiding. Amaho Pathen in itih a amanchah uvam ti chu ahi jeh a, tukhang hi phat phalou tah khang, Timothy lekhathot bung 3, Second Timothy bung 3 a min, tukhang phat phalou dan hi, jam, ni nunung lam tengle phat hahsa khohtah hung lhung ding, chutengle mi ama changmai kingailu, sum ngailut nom ham, huset, hoitho, nu thu pa thu ngailouna, phatna pai, phatna ne, phatna pailha, tahsanna neilou, kichamsah, kiletsah, tobang hoithona phat chu ahi. Hiche tua hung guilhung ahitah jeh a chu, tua Bible theology hi chu ipi ham, eivan naha toh atoh angai jin ahi. Tuin Khukhup jong nu le pan mopohna chu ama chunga lhagao lama na hin toh ding dan chu amanin jong, khoukhahna sum le pai tamtah sumang khat a ama hi ana tong dinga, Pathen natong dinga chu ahin, ama hi ahin khoukhah lhon a, ana toh lhon chu ahin bulhit lhon ahitai. Hijeh chun Khukhup in jong hiche hi, hiche houbung tulai khanga lhagao huhhingna natoh kiti chu nom hilou ahi. Bible helou chun kon lhagao hin, lhagao lama na itih toh thei dam. Hijeh chun Old Testament lekhabu hi, hiche hi Kipana Thupha sanna dinga hi, Kipana Thupha sanna dinga Old Testament lekhabu chu abul mong mong ahi jeh chun, hiche Old Testament lekhabu a hi phat sot tah lutna, phat sot tah thohhat tah a mi hila, puihoi ja tengle New Testament lama lut ding ahi ti chu Pathen thuhil dan tah chu ahi jeh chun. Hijeh chun tukhanga Bible degree nei ho hi, loi khat hi, kiletsahna khat anei jiuve. Kiletsahna ti chu degree khat nei ahi jeh chun, hiche khu title dan khat na man ding chu hilou ahi. Solchah Paul kineosah dan kha ama khu tulai khang a dingin kisei na le, ama hi doctorate degree chai hi ding ahi. Ama hin Second Corinth bung 12 a chun, tia sei ama hi, kineosah dan chu keima hi kahat mo kom le kahat ji ti. Hat mo koma hat kiti chu mi ga mu ding ga sei dinga chu, che hi datmo um tah khat chu mai thei. Hat mo koma chu iti kihat dan. Imacha hilou dan hi mi. Hetna neilou, imacha nei helou ki ahi tia. Pakai Jesu Christa Pathen, Pa Pathen chunga tahsanna, chuteng Lhagao Theng puihoina noiya hinkho mana, hiche thoilhep man ding bou chu ahi. Mi loi khat chun hiche degree anei teng chule, kiletsahpi tah in ahung um in, hiche ho hin Pathen in iti hijongle amanchah lou ahi. Hijeh chun tui chu hoilai ham khat na, acham lai ham khat na isun a hijongle, tui chu anem lam lam khat del le, adel le jeng hin tui chun. Leiset chu kitoh chet lou ahi jeh chun, anem lai, sang lai hung um teitei. Hijeh chun sang lai ham khat chu adalhah anem lang ajui teitei tui. Chutobang chun Lhagao Theng kiti jong hi athu toh kikhen talou ahi jeh chun, Lhagao Theng le Bible chu kikhen theilou ahi. Hijeh chun Lhagao Theng puihoi le kaihoina tilouva, Pathen thu manchah kiti jong chu lolhinna imacha umlou ahi. Chujeh chun, khup jong chingthei tah in, Timothy ho bang, Titus ho banga, Pathen natong nahung hi a, hitia hinkho chomcha bou inei jeh ahi. Hinkho chomcha inei chu, ipi achaina teng le hung te a, chuteng le thina lam hin nai teng chule, ipi itohdoh am, ipi ipi hin boldoh am ti chu, hung kilangdoh ding bou ahi. Tun khangdong chan hin, nang jong chun khangdong la ja, hiche themjilna hi chan chan naga jildoh chu, Pathen a kon ahi jeh chun mantam tah ahi ti hen. Nang jong pontho tah in hung pang. Kinei jou poi. Hijeng nama jongle, nangin jong houbung sunga natoh ding thasei louvin, houbung sung chu tu khanga dinga houbung natoh chu thupi penpen. Church planting nei ding, houbung suhphudoh ding, houbung suhkhat ding, tobang hi natoh ding chu atam atam jeng hin tu khang hi. Tu khang deh deh hin natoh dinga chu atam atam jeng. Mi chonsetna lama lhom lhagam ding kigo jeng, tulai khangdong tamtah jeng jong vet le, khamna thei a mi hitia chan geiya pi aum a. Chuteng le minu mipa tamtah jong lou jo a, khamna thei jo a, vale a, hitia police hon amat uva ahi ho dimset jing jing. Chola pi Pathen na hin toh ding kiti chu, Lhagao Theng puihoi kaihoina tilouva, eima hina a chu natoh chu ga theilou ding ahi. Chujeh chun, nang jong pontho tah in hung pang inla, hin ti chu, tunia pastor hin chomcha kahin man hin ti. Ti hijong le kikhop ahi tah jeh chun, khup ngailut uva, tuna ama pem pachanna, Master Theology ahin chai ahi tah jeh a, eiho jong kipapi uva ihiu ahi jeh chun, Pathen koma thangvahna chomcha inei diu hin tin. Chujeh chun khup jong lang hung ding in lang, taona hung nei din bonchan ding u hitin. Tiu te. Tao hite. Chungnung pen, Pa hing ka Pathen, nei ngailut nau, chonset man thina kipoh a, tonsot a meidil a gimtho a namai mu talou ding ana hi jongle, nangin chulam, nangma toh kimuto talouva, chutah kamanthah jeng diu ti chu nadeilou jeh chun, Pakai Jesu Christa a nangailutna nahin phongdoh in. Chun huhhingpu hi dinga nangin Eden hon a nana seisa, nana phal, hichu nahin phondoh a, keiho jong huhhingpu ahi ti tahsanna kanei uva, Pakai nang lungset vanga huhhing chang kahi jeh un, Pakai nakoma kipa thu seina min loupi kathangvah un ahi. Hiche vannoi leiset hi Pa, chonsetna lhumlha ding kigo tobang, Noah phat lai tobang chu hung sohdoh ahitai. O Pakai, chun ka tahsa mi hina a kagel u vang chule, bol ding toh ding chu imacha umlou. Hijongle lhagao lam lungput kagel teng ule, O Pakai, toh ding chu atama tam kit ahi. Nang panglouva chu imacha le kitong theilou ahijeh chun, hetna neilouva jong imacha kibol theilou ahijeh chun, Pu Khup jong kum 7 kum 8 chan gei Bible sima vaikon a jong, aman jong pa damna beisena thil jat chom chom ana to jinga. Ijeng nama jongle nangin napum naumpi jinga, nangman nakhou kha a, aman jong nang lungsetna noiya hiche Master Theology ti hi ahin chai thei jeh un tunin, nu pa te, pi pu, houbung mithengte, Pakai, mun chom chom a hung kikhom a, hilai lai kipapi kahi. Pa hing ka Pathen in, nang lou chun imacha bol thei aumpoi ti kahe. Nangin ama khangdong cha hin jongle, nangin nahin manchah a, hiche lhagao mangthai tamtah in tonsot hinna ahin mudoh na dingin, Pakai nangma Lhagao Theng na Bible a konin ama jong, ama hin jong sukhat jingin lang, tilkhou jingin lang, chuteng le Pa, ama a kona mi tamtah in jong tonsot hinna hi nangma Pakai Jesu Christa thi kivui thokitna a kona kimu ahi ti, lungsetna amana tahsan vang ahi ti ahin mudoh theina dingin, ama jong Pakai nangin mangcha jingin tin heng katauvin ahi. Tuni hi Pa, kakipa nau nikho ahi. Chutobang hi nangma a kona bou kimu ahijeh chun, mihem kahinauvin, tobang kimu lou dam tia insung mite jong kihol lou tah a um kom jong um da lou ahi. Jeng nama jongle nangin nahin suhbulhit ahijeh chun, kipana sangtah kanei jiuve. Hiche vannoi leiset manthahna khopi soh jeng ta jongle, nangman namanchah ding le lhachate ding, nangman nasuhhat natilkhou jinga, hiche houbung nangailutna lai jeh a, koimacha mangthah umlouna dinga nangin phatna nikho nakoi ahi ti kahe. Hiche muna dinga Khup hi nasatah hin jong nangin nahin suh a nahin pansah peh dingin kati. Tunin kakipa nau kahin lhut uva, ama chunga thangvahna kapeh uva, huhhingpu Pakai Jesu mina in katao u ahi. Amen. Tuhin Gollhang Khupboi phat hung hin tin, ama phat sunga hi, ama akichai chai le special number tunu Lhingmonnei, ama hi kigingsa nom dingin hetsahna kahin nei jin, Gollhang Khupboi phat kahin pe e. Masapen pen in, tabang phat loi phat pai bousah uva, Pa Pathen chu thangvahna kapen, chuteng le, chulai muna hung kikhom ho jouse, hung kipapi ho jouse, nabonchauvin kajana salam kahin bol e. Thu seithem kahipon hijongle, program a kamin um jeh a chu kahung din ahi. Itiham, Pathen thusei dinga kigotna, Bible ivetna, ikigotna isei a le, mi tam jongle kisei thei in, ahin, houlim ding hung kiti teng le, kei a dingin hahsa jin, seithei dan dan a chu kahin sei ding ahin tin, kanu le kapan jong, teng le insung miten jong kipa thu tamtah in sei tan, kei jong seilou thei kahipon, ahijeh in tuni nikho a, kakipa nikho uva, ihung kipapi khom ho jouseu, naboncha chung uvin, kakipana kahin phongin, chule phat masa, jan hilang a pat a toh le tham a ahin, ijakai a ihung kithopi ho jouse chunga jong, kakipana kahin phongin, chule phat mantam tah hin sulut, phat mantam tah hin dalha a, chulai muna neihin lhatpeh jeh uvin jong, nangho chunga kipa thu kaseijin, khosung mi ahin, houbung sung ahin, sah le lhanga, u le nao, inkote jouse, naboncha chung uvin kakipana kahin phong kit in ahi. Chule, ken Bible kahin sim ahin, mi tamtah in eikithopi in, eikithopi ho jouse hi khat khat in seileng, tamval ding ahin, ahijeh in, amin u phathei hijongleng, sum le pai ahin, chuteng le taona lama ahin, thil le lo ahin, ijakai a eikithopi ho jouse, keiman bolpeh thei imacha lethuh thei kanei pon, ahin, Pathen in nathilpha bolnau, nakithopi nau ho hi Pathen in phatthei naboh hen ti chu kahin seidoh ahin, chuteng le kipa thu kasei nomna khat jong chu, keiho college a khu kiloikhomna aum jin, hiche a hi eimi kiloikhomna ho jong aum jin, hiche ho teng le ipi kabol jiu ham iti ahile, vacation ho, chuti ho hiteng le kavah le jiuvin, kei chu class 12 kachai a chu Bible College kana che ahin, hiche lai a chun akilhahsam, tua chu kihat deh pon, akilhahsam dan dan chu, kipa thu imacha chu kisei thei lou hin, taona ngaichat jing jong chu ana kisei thei lou hin, hiche khop ma chu ana kihum hin, ahin, kei sanga len kasimkhompi hon eihin mentor eihin bol uvin, chuteng le kale kasimna syllabus ho ahin, ijakai a kithopina thei thei kithopi uvin, chonchan khanchan, mi lah a lhat dan hilou a le Pathen thu a kimanchah ding dan ho hi tamtah eithum uvin, vacation kahin nei jiuvin ahile, ei chu BTh first year kichai a vacation kihung ahin, u te ho, tua hin pastor, evangelist ho apang gam tauvin, amaho hin, amaho pat a kahetdoh, amahon eihin jil, eihin hil nau chu kavetna ahile, amaho umlou hile, Pathen thusei ahin, ijakai a hi kalhahsamna tamtah aum ding ahin, ahin tunin amahon chapang camp ahin, hilou a le youth camp ahin, hitia kimanchah thei thei in eipui jiuvin, ipi chu kisei thei hen lang kibol thei hih jongle, pan thei kham kham a chun eihin pansah sah uvin ahile, kei jong Pathen lungset in, chapang camp ahin, ijakai a thil mun chom chom a phabep pen kahung kimangcha in, hiche hi Pathen lungsetna vang ahin, chujongle kei eina puihoi, kasanga len, kana simkhompi ho chungin jong kipa thu kasei in ahi. Bangalore kaum sunga Harman Baptist Church, Bangalore a aum in, amaho jeh a jong hi tahsa dang lhagao lama pansatna thei kanei jin, amaho chungin jong kipa thu kasei in ahi. Kipa thu sei hi isei them lou ahile, kipa thu seina a lhase ding um thei ahin, kasei khel kasei val ma le, nei hethem uvin lang. Tuni kho hi kipa thu ha sei ding pen hi kei kahin, kanu le kapa jong kipa thu asei in, ken tunia hi kanu le kapa chunga kipa thu kasei ding chu lom tah ahin, kanu le kapan ei Pathen thu a eihin puihoi hi kati nom in ahi. Thil kabol nom jouse chu eibolsah lhon in, thil kangaichat jouse, mi tobang in kinei jou hih jongle, kangaichat jouse chu eisuhbulhit peh lhon in. Sum le pai ahao lhon lou ding jong kahe in, ahivangin mi nei thangset kut kut na jong eiumsah lhon pon ahi. Hiche ho chu, hiche ho jouse sanga chun Pathen thu a eipui kho lhon in, kanu hi a strict a strict ahin, a strict vang a hi phat a phat ahin. Kasei nomna chu ipi ham tia ahile, kaneo a pat a hi kanun Hoina Bible chang eisimsah a, Hoina hi fail lou a eipui ahi. Dammo tilou a, ahilou a le, exam kanei ding tilou a hi, Hoinkai chu absent a chu permission kamu ngailou ahi. Kanun Hoina eipui in, Bible chang eisimsah in tia, Hoina kahung kimanchah chah jeh ahin, kahinkho thil ase ding tampi kalhokhah na dinga pat in, Pathen in eihuhdoh e kati nom in ahi. Tuni khon gamsung ivetna ahile, mi tamtah kingolsah in, avah le le jiuvin, chuteng le miho hin ipi sei em tia ahile, pastor ho umlou hitam, houlhacha ho umlou hitam, Pathen thusei ho umlou hitam, miho hi ve uvin ati jiuvin ahi. Ahin ken vang kasei nom chu, ipi dinga pastor ho, houlhacha ho ingoh diu ham? Ipi dinga lhacha ho, Pathen thusei ho kingoh ding ham? Aneo laiya, ineo lai uva, inu le pan hoina eipui lou a le, bida alet teng le, thil jouse ahet teng le, ipi dinga pastor ho kingoh ding ham, kati jing ahi. Hichu ipi dia gasei ham tia ahile, kanun, adeh deh a kanu ahin, chule adang ho jong ahin. Keiho hi, kadam uva ahile, houin kai fail khalou te kahiuvin. Hiche jeh a jong hi, Pathen lungsetna jal a hi, tuni kho a hiche lai mun a hi ding thei ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ka insim sunga hin, kanu toh kakihou hou jing jin, ahin, kapa toh vang hi kakihou kha behseh pon. Kapan asei jin, thil neocha ana neh tam ti ho chu kei sei ding ahipoi ati. Kei sei ding ho chu thu len len ho bou kasei ding ati jin. Adih jong chu adih in, kapa hin, kangai e, kalungset e ti chu asei khapon ahi. Ahivangin, ana toh athamin, eimusah in ahi. Tuni kho in, kapa jong hi, one of the best father. Mi kei a dinga vang chu pa phapen ahi ti kaseidoh nom in ahi. Kei seh seh kahipon, ka uchau ahin, kadei khat u chu kasei a ahile, kasei uva ahile, no ati ngailou ahi. Thil dihlou a bou chu no ati ahin, adeh deh a lekha simna ding lang, college vetna ding lang, ipi hijongle, yes hi jeng ahi. Chuchu sum aneilou jongle, lunglen tah a kanthot ding ahi ati jeng ji. Hichu aman holna thei thei a ahol ji a, kanu sol ji. Kanu sum hol a asol kit ji. Kaga seinom na chu, kapa hin very ambitious father ahin. Achate mitoh teitei ding adei jin. Thil ijakai eipe jou hijongleu veng, kapa hin education ahin, lhagao lam ahin, hichu hin hatah in einoh uvin ahi. Mipa tamtah in achate school kai ding jong sum umlou jeh in ajah nom pon ahi. Ahin, keipa vang chu achate jouse hi mitoh teitei hen, mi khat soh teitei hen tin akhahpet in apangin ahi. Ti chu mi lah a, tunia hi kapa koma kipa thu kasei nom in ahi. Chujongle, keini a kani ahin, aman amu jouse jong insunga lut ahin, adei dei a thil jong kichoh jong kahe khapon. Igel a ahile, sum kilo henlang isum jouse chu thil khat a che ding chu igel a ahile, mihem dinga thil hahsa tah ahi. Ahin kani in jong sum lo ho jouse jong, keiho ucha vetna in amangin, ka school kaina uva apangin, hiti chun kani in jong, kithopina, insunga dinga thil lentah in apangin ahi ti chu kasei in, chuteng le kani chungin jong kipa thu kasei in ahi. Khat khat in sei leng, kaboncha, ka inkote jouse chunga hi kasei ding ahin. Ka inkote hin ei support dan dan hi, nei leu, nei hih leu, sum chijat kangai se kitia le eigonpeh jeng u ahin. Ahin kei vang chu, mi kiphalam se kahin, kanu le kapa koma sum kathum nom lou ahi. Kangol ding teng le bou kathum ji. Itiham, Bible in sim pat na chun, sum jong chu akithum ngam in, akisei jah jah jeng tho nan. Ahin kisim sim a, insung inchen ho, ahin kihet het na ahile, sum thum jong akingap mo cheh cheh jeng in. Kei vang se hi jeng in. Phatah in kithum leng, phatah a eithot diu hin, kathum lou teng le genthei kathoh ji ahi. Tohna banga kaga sei ahin, ka u le ka nao hon jong ei support soh kei jin, ka pa neo te ahin, ka nu neo te ahin, abonchauva von peh thei ham, hilou, ani phem khat bol thei ham ti chu, apan a thei cheh cheh hoi. Contribute ahin bol uvin, kei, adeh dia kei Bible simna hin apang uvin, ei kithopi uve, ti hi, mi lah in kasei doh nom in ahi. Ga kisei be le, kei hi kanu le kapan jong ahin sei in, Pathen thu a hi kalung alut in, Pathen thu hi hetnomna kaneo a pat a kanei jin, Pathen in eikouna hiding ahi ti hi kakihet in, chuteng le influence, mihem in influence akingai cheh in, influence hi hoilai pat a kanei ham tia ahile, houin kakai jin, miho hin Pathen thu ngeitah in sei teng leu, kangai nom jin, kei jong kahet nom jin, Amaho tobang bang hi kihile o ti khat hi kalungthim a um jin. Hijeh a chun kei jong chu nikhat le vang theologian hilou, theology hi kasim nom e ti hi kahung kigel lhahna khat ahi. Hi neo a pat a chu hung kigel lheh in, ahin, ahung kikhan let let na ahile, lunglutna chom chom jong chu akinei nan ahi. Ahin, ken vang, Pathen thu kajil nom e ti hi kakisuhmil pon. Pathen lungsetna jal in, Pathen in eikouna jal in, Pathen thu kahin sim in, kasim pet sunga gentheina hahsatna tamtah katoh in ahi. Ahin, tuni kho chan a Pathen thu sim a kakalsonna hi, kakisihna khatvei jong aum khapon ahi. Hiti chu secular toh akikhetna ahin. Pathen thu hetna, hetthem theina, ilungsunga koi thei dinga chun, Pathen Lhagao Theng natohna angaijin. Hiche hi mi tamtah in ahethei, agel khen thei ji pon. Kei jong Bible College kalut dinga chun kakigel a ahile, Bible College kilut le mi jouse chu phan tin, mi jouse chu vantil bang jeng in tin. Imu mu chun, "Amen, hallelujah," ti in ti kiti. Ahivanga kilutna ahile, kati. Ilo lai iman go loi. Lupna ikichupi loi. Lou ne loi jong um kit in. Hitia chun mi jat nam akistoi, mi pha jong aum in, Pathen thu ngai, Pathen thu ngailu, Pathen thu ngai jong aum in. Chuteng le, seingai le hel, a inkoten adou jou le hel ho jong ahung lut in. Chuteng le, thingnoi ho a pat a ajam jeh a hung lut jong aum in. Mi chu purpose chom cheh a akihung lut in. Hitia chu Bible College a chu kium ahin. Ihet, nangho jong het, akisei a hi, nahet u hin, ahin, amun tahtah hou leu chun, nahet them cheh diu hin. Teng le, ka class umdan hi, kasei leng, abang khat hin, BTS nahin chai tam ahin ti jin. Iga gel a hin, het them lou jeh chu ahi nai. In, akum akum, kum 5, kum 6, kum 7 hin kisim a, BTS nahin jo ta ahin ti le. Anom mo ji. Ahin, gel thupi di behseh chu ahipon, ajeh chu secular lang hile, mi jousen ahet soh kei ahin. Pathen thu langa hi, ipi chu kipatna hia, ipi chu achung hia, ti chu min ahet lou ahi. BTH, diploma hi kipan ahin, diploma chunga hi, BTH, kei BTH a kakipan ahin, BTH kum 3 kahin sim in, kahin jom kit in, MDiv hi kum 2 kahin sim kit in, chuteng le MTH hi kum 2 mama kahin sim kit in, agoma hi kum 7 hi Bible College a hi kahung um ahin, ka um pet sungin, gentheina hahsatna tamtah katoh in ahin, hiche ho lah a gentheina hahsatna itoh teng jongle Pathen thu a kalungmonna khat, kakitilkhouna khat chu hoilai ham tia le hin simdoh inge kating. Second Corinth bung 12 chang 9. Chulai chu ipi kisei em tia le, chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi. Hatmona, kathahat, kasuhcham kim jeh ahi. Kalungsetna hi, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi, ti hi kalungthim a aum jin. Pathen in eilungsetna hi, Pathen in eilungset pou ahile, gentheina hahsatna toh jongle, hiche ho jouse sanga thupi jo, Pathen in eilungset e ti hi kageldoh jin, athah beh in kakitilkhou jin ahi. Hinkho hi achom in, tuni kho a ikum u hi ga hisap leu hen, Pathen in nikhat eitepeh nikho hi kimu thei leu hen, anai a um intin, agamla jep jong um intin. Bible in ipi asei em tia ahile, adam thei tah jong kum 80, kum 90 bou hing ding ahi tin. Ikum u hi ga hisap leu hen, akum tam lang ho chun ihinkho tamtah hi iman jou diu katahsan in ahi. Ahin kum 80, kum 70, kum 70, kum 80 chu ihin teitei diu ahi tina chu ahipon. Ahin mi amol lem ho hi vetna ahile, achapang jong amol lem in, khangdong jong amol lem in, minu mipa amol lem in, tehse jong amol lem in ahi. Hiche hi muntina Pathen thu kasei teng le, kasei kha tei jin ahi. Ihinkho hi achom in, ahilou a jongle, Pathen lenggam hi anai jin, tuni kho hin rapture hung hita le, chulai mun a um jouse hi, pat lah to a i umna diu em ti hi, tuni kho a hung kikhom ho jouse hi kadoh nomna ahi. Ihinkho chom in, ihinkho sunga hi Pathen a dinga ipi ibol thei uvem? Bible kichoi a Pathen thu mi jousen isei thei pouvin ahi. Pastor hon asei thei nai, ahin mi jousen vang isei thei pouvin ahi. Ahin, aneo pen a sei ding a chun, ihinkho kitup tah a iman uva, Pathen lungdei a iman uva ahile, hiche chu ihin lou khat ahi ti kasei doh nom in ahi. Ihinkho iche khel louna diuvin Pathen ang ve jing u hitin, Pathen a kipe jing u hite. Idam hinkho chomcha inei sung uva hin Pathen natong u hite, ibonchauva kahin sei nom in ahi. Pathen thusei dinga mi akikou doh um in, ahin, mi pengthah chate jouse chu Pathen in eikou nau chu ipi ham iti ahile, ama thu seiphong le ding ihi thotho uvin ahi, Pathen natong ding ihi thotho uvin ahi. Ahijeh in, ihing ikom uva Pathen na itoh thei nau ve u hitin, i insung mi, ihinkho asetna jongle kisemphat u hitin, hinkho chomcha inei sung uva hin Pathen natong lou lou u hite ti hi tuni khoa message chomcha kapeh nom chu ahin ahi. Tuni kho ahin, nisa sa in, itou nau jong chu nop lou maithei ahin. Asat ni pen tah hi, ken pon tamtah kasangin, Pathen phattheibohna jal, min eilungsetna jal ahi ti kahen, Pathen loupina kaphongdoh in. Tuni khoa hi tahsa a kipapina tamtah kachangin ahi. Ahin, kadam sunga ken kalungtup chu ipi ham iti ahile, nikhat le thi jou, thi nung jouva Pathen toh kakimuto ni le, kasopha nabol hoi je, ati nadem, hichepa bou hi kalungthima kakikoi ja. Hiche leiset hinkho kahin man ding sunga hi, kajo khamkham a Pathen natong dinga hi kakigel lhah ahi. Hiche banga chun eiho jong, adang ho jong, ihinkho uva Pathen itahsan lou uva, Pathen ihet lou diu hi adih thei pon, gotmun ijot masang uva hin message khat kahin peh nom chu, pengthahna nei u hite, ipengthah lou uva ahile gotmun jon ding ihiuve. Thilpha ijat bol u hitin, genthei chaga ijat kithopi jongleu hen, huhhingna inei lou uva ahile mo hiding ahi. Hiche chu tuni khoa kipa thu sei toh, message nangho dinga kahin seidoh nom chu hiche chu hintin, kipa thu kahin seina kasei lhinglhel aum ahile, Pakai min in kingaidam u hitin, chuteng le thu neo neo kahin sei ho, kahin seikhel um ahile, Pathen min in kingaidam u hitin, kasei khel um ahile, nei ngaidam uvin lang, keima phat chan che tante, kakipah e. Tunu Lhingmonnei in vahchoina la khat eisahpeh masang un, gollhang iti diu ham, Evangelist Pilun, KTSF, ama hi phat khat kapeh e. Tuni, i loipau, ka loipau Khupboi hi college a kana umkhom u ahin, KTSF iti ahile Kuki Theological Student Fellowship katiuvin, SIBBC a chu kana kiloikhom uva hitia hi, ahung lutna pat kana kiloipi peh u chu ahin, ama jong hi ahung lutna pat in mi phatah ahin, asei bangin ama hi mi pao behseh lou, ahilou vale mi khalah behseh lou ahin, aveiset jong kidang kit ahi. Lou le ai lhingsetna hung kon ahin, kadammo le ama kom kadel lut u. Hitia chu ama in eijen le uva hichan hi kahin phah u ahin. Pathen lungset in college a kahung um uvin, ama jong mi pao lou hina bana thipbeh kit, mi jong kivop behseh lou, mi toh jong kivop be lou ahin. Hitia chun kahin kaihoi uvin ti ding jengin, ama adam mi veise tah ahi tiuvin, ahivanga chu Pathen lungset in Ministry a dingin chuti dung le kahung doh jiuvin ahile. Henglep lang jong kacheuvin, hapta ni hapta thum jen kenga lam kajot uvin. Pathen lungset in adamdoh in, adammona jong umlou. Hapta ni hapta thum lang kenga kacheuva kalhun lhun nau kageh den u. Ministry kabol lai amahon adammo khabon, chubanga mi veisepa chu. Dammo malai in, kachenau thinglhang gam ahi jeh chun, ana asa ho, syringe jong akap min, ama chu doctor in ahung pang kit in thinglhang langa chun. Chutenga ahile, Kol langa kache kit un, Burma sung kalut kit uvin, ministry a chate camp kaga bol kit uvin, lhakhat lang kahung vaitham pauvin. Adammo penpa, aveise penpa, chulanga khun a birthday jong kahin mang uvin. Ban kahin at uvin, happy birthday te kahin sa uvin. Chubanga mi veisepa chu adang sese hung doh uvin, ama toh chingpu hung um den kit in. Chomkhat jouvin amani jong hung doh in. Chutenga ahile ministry kahin bol khom uvin. Bongbal a jong kahin bol tun Bongbal a kihal lha gam tan. Camp a jong nivei lang kacheuvin. Keiho lah a hi kavetna ahile, Khupboi hi tahsa a jong lhagao lama jong hi ministry kache nau alolhing pen hung hi ding dan ahi. Hethem lou, nathem pouvin natin na. Lai muna camp hung kison kit teng ahile ministry result khat akoma tou din namu diu ahi. Lhagao lam iti jongle MTh in chai in. Tuni khoa katilkhou nomna chu ipi ham iti ahile, henge kei jong tuin gollhang kahi nalai e. Hijongle Pathen lungset in, kum ni langpi hi evangelist ministry field a hin kahung lut tan. Gollhang ahina hin ministry field a lut hi ahahna ajat chom beh jeng in ahi. Ahah mong mong e. Inop ma jong kium thei lou. I um got na ahile min ithemkhat a eimu deh u. Hitabang ministry hi ahah lheh jeng in gollhang lai sunga hi. Mabana jong Khupboi jong hitabang hi ahin hung lut ding ahin. Hisunga jong mi seisetna jong akichang in. Ahilou val hitia chu gentheina hahsatna kitho ahi. Hijongle tuni kho chang a Pathen a dinga kakipeh lhah a pat na, ministry field a kalut na pat in Pathen lungset in, Pathen mapuina kachang in, tuni kho chan gei hin ong man louvin Pathen thu a kakalsong jing in. Hiche banga chu ipi ham iti ahile, Pathen thu a hi gollhang hihen lang, chapang hijongle ikipeh lut poupou va ahile Pathen in alampi eigonpeh e. Hiche jeh hin Khupboi jong thase hihen lang, Pathen in mabana jong nahin mapui jing intin, tua sanga nahin chaina bana hi, mabana jong nasatah a Pathen in na natohna thei dingin Pathen in phatthei naboh hen ti chu kaseipeh nom ahin, tuhin gollhang Gugun hung doh intin, chuteng ahile kaseibe nom chu ipi ham itile, mi tamtah hin Bible sim hi nomtah dan in gel in, hijongle anom chu anom lou ahi jeng in, hiche bana chu ipi ham itile nute pate a kona support aumlou le chu ahah ahah ahi jeng in ahi. Insung mite a kona support chu kingaicha amasapen chu ahin ahi. Kaloi ho mi tamtah jong aume. Nu le pa a kona, insung mite a kona support ahina bang tah amu lou. Sum le kisim jong houbung in eimanchah lou va ahile ilunglha ahin ahi. Hijongle IBC in jong ho, Khupboi jong phatecha in namangchauvin, tuni khon nangho jal in aga imu uvin, nangho jal in jong kipa thu isei uvin ahi. Tuhin, ima jouse, ipi ipi hile, Khupboi hung lolhin theina chu amasapen a Pathen ahin, abana chu nu le pa jal ahi jeh hin, Khupboi hi pon silpeh hitalouvin, nu le pa hi pon kasilpeh nom uvin, KTSF min in, nu le pa pon silpeh uving kating, chuphat le Khupboi hi muffler khat ka-opeh nom uve. Tun kanu le kapa hung dindoh peh u hen lang. Amani pon kahin silpeh diu hinte. Kile lang a silpeh ko poi na. Keiho phat man chu chan chu tante, kakipah uve. Aban cheh la pai jeng utin tun, tunu Tingmonnei, vahchoina la sa din kahin kou e. Kipa houlimna khat ga ngai kit u hitin, Pastor Thanggin, Baptist Church K Phoipi, ama konin kipa houlimna ga ngai u hitin, ama hung kichai chai le, Pu Palal, Pute phat mun lu dingin, eina kigotpi leu kipa um inte. Tuni phat hoi phat, phat nikho pha, ni loupi tah eimusah uva hatchungnung i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Ani channa jong tuni i chapau i naopau Khokhup pachanna lolhinna ahung lhung ding nikho le phatna hi theologians a master ahin chaina hi tua hi practical a hi seitho tohtho ahin bolna dinga hi blessing phatthei thum pehna hiche kin a hi kin thupi tah eitoh lhahpeh uva Pakai lhacha pu minister pu ahin, hijongle haosa upa nu le pa pi le pu ngailut in ahung kalsong chengse chu chungchona jong lhagao le tahsa hinkho kha a, khatvei le hepu katin, khatvei le hepa katin, khatvei le henungah katin, kanungah hin kapu ahin. Nangho jouse chungin kipa thu kaseijin, nangho jal a velin Pathen kathangvah in, kangailutna kajana banjeh in salam kahin peuvin ahi. Tuni hi phat chu conduct pon aum nalai nai, sot behseh hit lai in ti toh hi a chu phat thum tho lom lom ding chu la, nangho het khah lou, ja khah lou sei ding kihi lou jeh chun ahi pi jongle, atao loi a chu keiho nangho tina hilouvin, IBC in keiho nati bang uva chu hilai keiho loi din jong khosung khat a chengkhom hita jeh uva chun khosung mi jouse a dinga chu taona kilhut kei ahi jeh a chu, mipi thalheng a chu kei jong chomcha khat kakipana kajah tah jeh a kamu tah jeh a chu chomcha khat ga dingin kati a kahung dindoh jeng hin gelkhel pou hitin. Tuni hi dihsel le seile 2015-16 Taikhup a lai a, Chahayar Sir Enoch na, ama tuition lai lai chu. Hilai a hi kei lai pastor a kana pan ahin. Ken hi ima hetna kanei lou vanga hi Pathen ministry kahin tohna hi mi kamu ho hi kavet ho hi hiche nu vang khu, hiche pa vang kahin ti ho hi asoi behseh pon, afel behseh pon. Kum hia kakimuto hon lou nungsanga hi. Tuni i chapau i naopau Master of Theology, MTh, Golhang Haikhup. Ama hitabang dinmun ahung channa te ho kaga ngaito le kakipah mama jing in ahi. Hia chu avelin Pathen kathangvah kit in ahi. Kakipana khat chu ipi ham mi gup mi sagi lah a chu directly a chu, nao boy, mi um hilou a chu nahung pang tang, nahung pang tia chu kipansah a, ateng en jong kah la kong kong ama blessing kibol ji hi. Hiche lai chu ken jong neo khat kakipapi le, iti ti da, kakithang-atpi khat na kanei khat chu tuni hi kamit a imusah tah jeh in avelin ama jal le Pathen kathangvah kit e ti gaseidoh nom in ahi. Tuni a hi pastor pan jong thu tampi eiseipeh tauvin, nu le pa te jong tampi eihoulim tauvin, ken kagaseidoh nom chu ahile, tunin Haikhup hi master achai hitan, a theory achai hitan. Atua practical ahin po ding ta, Pakai Pathen in aneo a pat na anu toh apa toh kitho a itaonau jal a chu mi gam khol gam a genthei hahsatna tincheng la Pathen in ahin huhdoh a, hilai gei ahin dop lut peh u hitan. Tua ajil chengse kum 7 kum 8 ahin jilna pa hi, kei khu, nang khu, nangho mu ti umlou a hi, ministry a dinga hi, adeh tah number one a chun ikhosung uva khangthah nungah gollhang ho jouse nasatah a hi, Pakai mina hi, nangho nakitem a keima in jong jou chan a hi keiman kahin support ding. Ati nang jong keima nei support na, Pathen naitoh bou hite ti Pakai min in kinepina lentah nei pu neo khat, tichun deisahna kaga thum e ti gaseidoh nom in ahi. Tunia jong hiche houbung sung khosung a dinga kakineppi mama chu ila phuhtu chun, insung nom chu vangam nai pen ahi na, ti chu o. Pate a dinga hiche lenggam ahi. Nute a dinga loupina glorify. Chate a dinga paradise te ti pa chu ken jong kasei ji khat a kanei kha chu ahi. Kaga ngaito a le, chanu chapa anei hoi lheh jeh in chu chungchonna jong hi, tuni in mun lou mun, lhagao tahsa phattheibohna te ho jong kei lele kahi pon. Pakai lhacha haosa upa minu mipan imu soh kei toh Pathen thangvah u hen. Hiche chu hi, vannoi leiset phat chomcha ikholjin nau sunga hi, tuni in, ama in, anu in ahin seina, ama mama kiseidoh ta chu. Na, kaneo a pat na, kanu kapan ahinkho khah na amasa a. Matthew 6:33 chu, amasa ten agam le achonphatna chu hol masan. Chuteng le adang chengse kipe be nalai le Pathen in thu phatthei boh pi tahen na. Tuni in agam le achonphatna chu ana hol, ana hol jing jeng tah jeh a chu. Tuni tarik 7 ni a hi, hilai mun a hi, eiho chengse. Tuni, eikimuto sah u ahi ti pa chu, ahol ga, achon ga, atoh ga, agimna pa chu tuni, ikipah thanom tauve ti chu, mipi mai kamu a, thil kisei ho kaja a, ama kamu teng tah le, kathanop val ji tah jeh a chu, chomcha khat phat kaga man e ti kasei doh nom in ahi. Ipi a tulai hi, mi tamtah in phat mun chan teng, thil khat aga pe jiuvin. Cheng khat, cheng ni, cheng ni tamtah sei, thil khat kakilom jin kei vang chu. Pe ding jong kanei poi hijongle. Tuni in kakipana mipi ma-ang le. Adeh a anu apa kanunga pu chunga kakipana. Tuni in chapa naopa Hekhup chunga kakipana. Kakisuhna, kakinepna hi chomcha khat kaphondoh nom jeh a chu phat kahin la ahi. Ahile, tuhin kaphat chaina ding ahi. Keiman Pathen thu najahsa hi jeng sa, master hi jeng jongle chun. Tuni context a dinga, akai khat chai khat hi a chun na. Neo khat kaseipeh nom seipeh ham tia ahile. Ministry a nang lut ding hita jeh a chu. Nalolhin theina ding pentah a chu. Tunin Jacob bung 4 chang 8 khu nasatah a Pathen kom nanai jing jing a le aman nang kom nai ding. Anai teng tah chule nahetna jouse chu Pathen ahin manchah teng tah chule ahimo umlou ding Pathen thangvah hen ti kaseidoh nom in na. Hiche chu thase louva, lungneo louva, lungkham louva, ahilouleh jachat louva Pakai Pathen song puma pan nalah ding ahi ti chu Pakai mina ken kahin kineppi thudol chu kaga seidoh nom hin tin phat chomcha kakipana jeh a chu. Khosung mi hitobang thilpha Pathen eipeh nau le houbung mipite ina taotao nau ga chu. Mipi jouse se na phat eidoi lou diu hi a chu kalunga chu keima chomcha khat aphut lou talou jeh a chu kahung dindoh kaga seina chan chu ngang katin. Seikhel ngaidoh seikhah ho jouse hung kikhom le mipi ho chengse le insung mite adeh a gollhang, khup tu le hung lhung ni khu le phat chan gei a hi Pathen phattheina boh jing tahen ti chu kipa thu seina toh phatthei kaga thumpi tan ti kakipah e. Upa Lal pute phat hung hin tin, ani channa hi tunia kin ibolpeh pau Khupboi pute phat hung hi ding ahin, tun Upa Lal pute phat kahin pe e. Amasan, hitobang phat loupi tah, phat phatah eimusah uva Pa Pathen kathangvah masan ahi. Tuni khoa pute lamdol a chomcha khat na kahung houlim ding ahin. Kei hin thu kahol sei thei pon. Mi jouse ja dinga kahin sei ding ahin. Ajou le alunghang thim ham jong neiti gel un nate. Kahin kisei masan e. Keiman Pathen thu lam hen lang ipi lam hijongle, tupa chungchang a hin, hiche chu tilkhouna ipi ipi ho chu ken kasei pha jou tapoi. Ahung kisei ho jouse chu kanganse ahitai. Hichea chun kei jong kajao tai tia hi kakilah jeng ahitai. Ahile, tuna ken kaga seinom. Tuna isei diu thupi pentah chu, ahilouleh i program man u hi ipi jeh ham, hoiya kon ham. Thangtinkhup, Khupboi. Ama hi i topic u ahi, tuna dinga. Ama jeh a hi tuna hi, hicheng hi kikhom u ahin. Ipi jeh a ama jeh ham. Pathen lunglhaina natoh anei a, achai thei jal a chu, hitia chu, mi hicheng hi eikou khom uva. Pathen thangvahna nei khom u hite, ei tiu hen. Hiche chu Christian chate a dinga kipa lala, kipa chungnung pen in kagel in ahi, kasang in ahi. Chu gasei leng. Golvah, gollha inei uve. Naopui, chule ipi ipi ham, service lop ham, pension lop ham, tamtah inei uvin ahi. Chuho jong chu Pathen min pana ibol u ahi soh kei nai. Ahinla, hicheho sang sanga chu tuna ibol pau hi thupi jo ahi. Chule len jo ahi. Hiche chu kaga seidoh nom ahi. Tilkhouna la ipi hijongle tamtah ija tauvin, chuho jouse chu keima, ken jong kangansei ahitai. Tua kei mo a pute hina chu, kam khat beh, tute chunga kipa thu seilou ding chu, ga phondoh lou ding chu kanop lou jeh a kahung dindoh ahin. Amaho sei kalval a kasei be ding, katoh be ding imacha aumdoh thei pon ahi. Ti chu hin tin. Chule, tupa Khupboi dinga, achena chana, ahilouleh akalsonna chana, asuhmil lou dinga kaga dei khat chu. Pathen in, kanam kol jon hi apothei te dinga jang tah ahin, apothei lou te dinga gih tah ahi ti pa hi. Hiche hi nahet jing ding, nasuhmil lou ding, hiche hi nakigah ding, nakitilkhou ding. Hiche chu kadeisah ahi. Hiti chu ahin, naputeu, tute chunga kakipah soh kei uve, nei ngailut jal uvin. Hiche chu kaga phondoh jeng ahin, keiman saotah kasei lou ding. Tun, achaina tabang hin tin, insunga moute hon jong seinom bolnom kanei uve ati jeh u chun, amahon chuho chu hung hen lang, hung kibol hen lang. Hiche chu keima phat chaina jong hung hitante. Ahung le ahi, ahung luvai lhun ahin, kakap leuvin kathanom behseh jenge, ajeh chu. Hitobanga hi, pu le cha hi, Pathen thujil hi kinei dam, kinei lou dam kati hin. Kakipana loupi behseh in jeh chun. Tuni hin, apute ho sesen jong, pon asil thei chan in pon sil hen lang. Keima apinu in vang, ama hi lhagao mankhom ahi tah jeh a chu, lhagao galsat ahi tah jeh a chu, Bible hi akipui dihna dinga Bible hi akipui dih poi kati. Lhagao gal asat dih jeh a chu Bible hi kakenpeh nom ahi. Amasapen in Pathen thangvah um in ahi. Abanin, tuni hin, Khupboi ahin, chule nu le pa ahin, amaho dingin jong kipa um lheh jengin, apute dol, ahilou le houbung lam thua lamkaite hon, ahilouleh u le pa a kona houlimna neite hon, ahilou le pi le pute a kona houlimna neite hon, nangho a konin jong, eiho a konin jong, ajah kha lou hilou, tampi ajah diu jong katahsan in, hichu apha ho chu phatecha kichin uva, apha pen a la uva ahile, hatah a nangho a dinga, tute a dinga hi machal ben um ding ahi ti hi kinepna kanei pon ahi. Tuni hin ga kisei lang le, kasei toh nung khat chu khat aumin, Khupboi hi Thangtin Khup, Thangtin Khup ahin. Hiche hi, hiche te chun, ahilou le, hiche gam te chun, min amang jiuvin, min wording a konin lauvin, chuteng le min chate, tute ho hi amin asah uvin, hiti chun, akhang akhang a, hitabanga, khosat lou jong, khonei lou jong umin, hinkho nei lou jong ume, ti jong chu akijan. Atahbeh in, miching mithem ho a kona kaja khat chu, gamkhangtou ho hin, amin ho hi asah teng uleh, hitabanga chu, amin asah nauva hi, hiche thucheng hoi hoi, chan dinga lom thucheng hoi hoi chu akibol tha jiuve ati. Tuchung jong hi vena le, Khupboi jong case jong hi vena le, pha kasa lheh jengin, chule hoi kasa lheh jengin e. Ajeh chu Thangtin Khup ati le, kholai sunga dinga chu kithang ding. Mi jousen het ding, chule tohpha tampi atoh ding, ti ho jong chu um tha da pon. Hitabang dinmun khat a chu dingdoh dingin jong, amin chun asei toh in, hiche chu hon imang uvin, eiho, hou chom, jal chom hiuvin, imang uvin ti thu a kasei pon, hiche jong chu, evangelist a hing lai le dam lai hi uva chu. Hiche jong chu akimang in akisepi thei ti ho jong chu kasei toh e. Tuni hin kipa um kasa jengin, kipa hi thu kisei go hen lang le, kei asei ding pen pa hi, amimo pen, ahilou le hatlou pen chu kahi ding ahi tah jeh in, kaha sei ngam lou ahi tah e. Hiti chu hin, Thangboi, ama a koni jong thu ngei tahtah ijauvin, chule aloi, agol, apai ho a kon jong ijauvin, amaho a kona, amaho khang, ti chu amaho khang ache pet sunga hi, nasatah a apan uva, houbung tampi avil uva, houbung tampi ana toh vang na diuva, abol a kibol diu mipi, houbung mipi te hun te katahsan jengin ahi. Tuni hi, Thangboi jong, hiche study akaina mun a kona chu in ahung phah thu ahi bouvin, phat dang dang jong le kimu ton tin, keini jong hi pu cha kahin lhon vanga hi, kiha muto behseh lou. Ipi inem tia le, kei jong hin khangthah ho loi hi kaha hou nom behseh lou. Ikhang toh kitoh, ahilou le ikum toh kitoh ho toh jong kihou dom hen lang. Hiche khangthah ho loi toh kihou hou jong chu apha lheh jeng nauvin, ahinla ilunggel toh kitoh louna tampi umin. Kihou jong chu kana gel da ahipon. Ahin kana gel in hiche jong chu phamo tah in kagel e tina thu ahi. Aphamo ding lam panga chu ahi ti ahi. Abanin jong, insung thu hen lang, adang thu jong le, Pathen thudol jong le, kei a dingin jong, chule keiho a dingin jong, tute khat, Bible graduate, Bible theology record hoitah neiya, hitabanga akachai thei jeng hi, kipa um kasa lheh jengin, thanom um kasa lheh jengin, ama chunga jong kipa um, kipana kaphongin ahi. Chule, ama jong hi, chule gol le pai te ho ahiuvin, keihon katem khat chu lungset tah a nahung uva, thu nahung jah uva, hitabang condition namu ho, Pathen henga gunchu tah a nalhut uva, hithei nin jong heng uva taona kanei ahi. Kei jong thu seithei jong kahipon, kei chu tu masangin, hatah in kadammo in. Tunia hi Cheng khat pen nakipana nasei lou a le, atin, katupa chun, hiche chun aseiyin. He kathei, katin kei jong kalung thim a chun kati. Kabol thei nante mo, kasei tho thei nante mo, kading lou nante mo, tia chu kalung agim lheh jengin. Jong chu na ding ding chun kahung kihon. Kahung ding jeng tan. Pathen puihoina chu chang uvin. Pathen kathangvah in. Hiti chun Pathen in eiumpi tauvin ti. Kakipah e, aboncha chung uva jong kakipah uve. Apite jong chun, amahon jong akhohsah lheh, angel khoh lheh jeng uvin. Hichun tupa tuni chunga hi, amaho, ama kipapina a, keiho jong pon khat le ni, ipi ham. Kahin silpeh diu, pon kahin silpeh diu hi. Ti chu, asei nom jeh uva kei jong eile kou kit. Kakipah e. Aba le. Hung jeng o. Alunggel chu kiseidoh theilou hite, asei dan a chun hethem jeng u hite. Tun iphat ho jouseu chaina dingin chanu, tunu Irene in Pathen la khat eisahpeh untin, hiche chu kichai chai le, phat chaina le, ankonga dinga taona Pu Thangpu tuchan eimanpeh diu, iphat ho chaina hung hi ding ahitan. Tunu Irene, Pathen vahchoina la sa dingin kahin kou e. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Pu phat a piu tin, i-an neh khom diu dan ho jong aman hin seipeh un tin, chuteng le phat ho jouse u chaina toh an kong a dinga taona imanpeh diu ahi e. Mipi ho an neh diu dan chu hile, koitabang vohsa nelou um a hijongle, bongsa akihon e, chuteng le amun a hin ideidei nau mun a ikilah thei theina mun neo tin, lai reception booth noi jong khun Sintex kikoi e. Aban ihet them lou jong kidong to kit u hitin, keiman taona nei nge. Pakai loupina a dim hatchungnung ka Pathen, na ngailutna na lungsetna kidang tah neichan na bante hovin, tunin jong program ho abul a konin tu phat achaina chengin boina behel in neiumpi tauvin, namin sangtah in kathangvah e. Insung miten Pakai ngailutna jal a an kong in gon khompi u hi, tua kaneh diu ahitah jeh hin, athenglou keiho a dinga dammona thei ho jouse nangman neisuhtheng peh uva, damna a hatna kanei theina diuvin, kaneh masang uvin kaboncha diuvin mal neisompeh tauvin tin, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tua hi photo session hi ding ahin, chibai bol nom, lim kilahpi nom ho phat ahi e.